สวัสดีค่ะ พอดีว่าเห็นว่ายังไม่ได้มาแข่งอะก็เลยไปหาอะไรกินอยู่นะคะ And Meteor, again, you got to kind of question some of these agent swaps in แพน terms of ด้ารู้ who's สึกว่า playing ยัง them ไม่ได้ for มา T1 because it doesn't always look so comfortable, คุ especially ณ with เซน the ยังไม่ได้ duelists. แข่งนะคะ เลยไปหาอะไร Seen กิน some อยู่ก็เลย mistakes ช้านิดหนึ่ง with นะ the คะ util. แต่ว่าเดี๋ยวเปิดไลฟ์ก่อนแล้วกัน Okay, สวัสดีนะคะทุก Snack คน ส still วัสดีคุณเจ้าเห keeping มียว the ด้วย energy สวัส there. ดีคุณเหมียวเดสนะ He's คะ found คิด a ถึงมากเลย เมื่อเจอกัน a เมื่อ new วาน lot นะ in คะเจอ life. นาน Now he ด้วย doesn't have to be perma-stuck ส IGLing. วัสดีค่ะ สวัสดีคุณริปเปอร์ Just นะ bring the คะที่ดี buys. กับการทำงานนะ สวัสดีนะคะ Saturate ส towards วน Jordan. We're not going to get caught by สวัส that ดี one. นะคะคุณตุกด้วย Tries to confirm his presence though. Is แพนด้าตกใจ Ribby มาก Pat's เปิ going ด to be มา set, แบบ but ห no นุ่ one มชิม getting, no one นำ getting อยู่เยอะ caught. จัด RB flush against the smoke. Yuzu น่า on จะ the เตรียมตัว opposite มาดี side มา as ก well ค่ะ as แต่ Stat. คีวันคิดว่าน่าจะ Sends เปลี่ยน out a โร couple สเตอร์ shots. ใหม่อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย Breaking that seize. The swing in. Stunมัน up. กิน An มิเทออร์ explosion นะคะ of death. And ต้ all อง of a ยอมรับ sudden, ว่าแต่ละคนทีวันเนี่ยตัว T1, ตึงทั้ง three นั้นเลย players แต่ว่า survive. They get ต้องลอง themselves ดูว่า another round win. แบบว่า That was awkward. It took so ต้อง long ปรับ for that ตัวด้วยกัน to ก่อนหรือเปล่า be dealt with. RB ไม่ได้ทัน just เข้า clinging ยังไม่ on ทันเลย to ค่ะ a corner. Then all of a sudden, คิดว่าถ้าดูแข่งจบแล้วจะค่อยกินนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือกินแบบว่าขนม gets the barrels of the guns down. กันหิว Hands up. Kind of having to shift away from the wall, พอดี putting ว่าออกไป himself ธุระ more มา in แล้ว the เพิ่งกลั open บบ้าน because of นะคะ Tommy's relay bolt. จริงๆแล้วไม่ธุระหรอกไปซื้อของนั่นแหละ แล้วก็เลย ซื้อของที่ต้องใช้ที่บ้านอ่ะอย่างเช่นแบบว่า Uzi or Nongshim, but ไม่มีถุงอะไรนะ ถุงเอาไว้ซัก this ผ้า could อะไรอ very ย่างเงี้ย quickly go to uncomfortable if T1 are able to Laundry find bag another อะค่ะ round or two. They're so ไม่มี far เหมือน pushed ถุง out ผ้า right ที่เอา now. ไว้ใส่ผ้าแยกผ้า It's ซักอะไรอ difficult ย่างเงี้ here ย for T1 to แล้วก็ต้องซื้อแชมพู get ด้วย any นะ kind of คะ map control going, maybe get เอ the อ orb going, จะไปซื้อยา either สระ the ผม stacks ด้วย above นะคะ his ปรากฏ hands ว่า to แบ get บ the ว่า ults. ออกไปข้างนอกใช่ไหมยาสระผมที่อยากได้ไม่มีนะคะเศร้าใจมาก A little bit เดิน more ทั่วเลย cautious นะ with คะ all of this. หมดทุกร้าน For Buzz, ของดีจัดนะคะ ก็เลยว่า RB เพื่อนบอกว่า back though. วันนี้แบบว่าช้อปปี้ problem 25 is ใช่ไหมคะ have คืน too นี้ many other แพ options. นด้า You ก็ can เลยบอกว่า overcommit here เดี๋ as ยวค่อยกด Nongshim ออนไลน์ has เอาก็ได้ Francis's ปกติ position อ่ะ over at B เดี๋ยวนี้ main. แพนด้าไม่ค่อยอยากจะ Need to ซื้อของ stack ออนไลน์ game. แล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เห็นของเองเนาะ Not been hearing anything. This is เวลา a ซื้อของ great เดี๋ยว game นี้ก็ plan, อยากจะแบบ good ซื้อด้วยตัว macro. เองมากกว่า แล้วก็บางทีเราซื้อของออนไลน์ก็จ่ายเยอะเกิน Not แบบ gonna go มัน pushing ง่ายไง far enough forward here, so it is แพน just ด้า gonna be ก็เลยแบ T1 บ going ถ้า into ไม่ the จำ second. เป็นอ่ะ Dimensional จะไม่ drift. ซื้อออนไลน์ วันเนี้ย Critically เดินหาประมาณ try to spot 3 ร้าน this แล้ว out. อ่ะหมดเลย แชมพูที่อยากได้คือมีที่ร้านแต่หมดทุกที่ One ไม่เข้า found ใจว่าแบบ Kardashian มัน Meteor ดีมากใช่ไหม อะไร trying to เงี้ย find the kills. As they are running out of time on this dimensional trip, but with the kill on the X-Ross, allows for him to have a very clean exit. X does get caught up by one, but Bucky on the corner from Dombey, able to deliver. Time now, running low, jumps in, a second found, buzzes shorty, able to ring out. Trades back a kill. Spike having to be committed to, and Francis สวัสดีนะ approaching คุณ in สุแส around the back, but just doesn't have an angle to try to deny. Once again, watching ล่ะ for น้อง it, ชิม peeking รีบ into it, จบเกม getting เลย dropped, and Buzz is surrounded! Nongshim will not be denied! เอา The Thrifty to get up to เอา 11! ว่ะ I love it. Absolutely love this play call and this idea from ตอน Nongshim. นี้แบบว่าแปซิฟิกแต่ละทีมมา They're อย่าง able to ตึง Sweep the legs out from underneath T1 in so many different ways. Make it hard for them to get two ults online by making sure that you've got control of the mains early. That allows you to tuck Francis in. He had a Bucky of his own on the other side of the map. And then you can quickly commit resources to this side. And of course, Dombey with the Bucky. ของดีมากค่ะแชมพูแบบหมดทุกร้าน แล้วว่าแบบมีแค่อันเดียวที่หมดด้วยนะ คืออันนั้น แล้วแพนด้าก็เลยกดดูออนไลน์ใช่ปะคือหน้าร้านมันถูกกว่าเว้ยโอ๊ค ขอบคุณนะคะ ขอมาสุขสันต์ครบรอบ 4 ปีย้อนหลังครับ เผื่อร่วมทำบุญกับพี่เตด้วย ขอฝากตัวด้วยอีกปีนะครับ ขอมาสุขสันต์ครบรอบ10 ปีขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลิปเปอร์ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับ50 บาทนะคะ จริงๆพรุ่งนี้ก็มีงานบุญเหมือนกันนะแพนด้าก็ไปร่วมค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เหมือนงานอะไรมากเหมือนแบบทำบุญแบบบ้านใหม่ของเพื่อนอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าแพนด้าได้ทำเรื่องอะไรดีๆ ก็ขอให้คุณริปเปอร์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในปีนี้นั้นหนีน่ากลัวมาก ได้ยินเสียงอาวุธแล้วน่ากลัวมากอุ้ยหลบอุ้ยอายอ่ะอุ้ยมีคนเนียนอ๋ออุ้ยไม่ได้เปิดเสียงเกมอ๋อโทษ Looks like for ไม่เป็น now ไร it's ทุก going คน to be secure. เรา Francis นั่งคุยกันอยู่นะคะ managed to find a little bit of value there, but 2v4, the players fanned out as they จะขึ้น are. 12 This นั่นหรือ would เปล่า be miracle work from Nongshim. น่าจะเซฟแล้วมั้ง Seems like T1 not going to be giving over match point quite yet. Yeah, ไม่ it's a คุ้มนะ save. Flash in the pan here for T1. Keeping their hopes alive. For sure, not going to count T1 out just yet. Have to เชื่อ save ในมู these มากเลย guns. Economy a little bit รั low กษา for สุขภาพ Ivy กั and นด้วยนะทุ Exros, กคน but still a little bit of money there for RB and Francis, so should be able to put something together. And you know, Domby, he doesn't care what the hell the economy looks like, what the bank account looks like. The man's a thrifter. The real economy that's going great though for Nongshim is going to be this old economy. Yep. Ivy the furthest one away, but you've got one charge off for RB, one for Exros. Feels like it's just a matter of time before Nongshim have all the tools necessary to just overwhelm. And for T1, I mean, you have no comfortable moments remaining in this game. It has to be clean Valorant, it feels like, the rest of the way through. Feels like you have to be วันนี้ไม่แต่คู่ของไม่ได้เกาหลี Just got thriftied 2 rounds ago. It's not quite on pace แมตช์ for แรก that เกาหลี here for แข่งกับ Nongshim, เกา but หลี there is นะคะ going to be a แมตช์ที่ bucky 2 แมตช์ once ไทย again แข่ for งกับ Domby. เกาหลีนะคะโอ้ย And they're quick to push out mid. Look at all this. Just isn't going to matter. Is it going to matter? Double dash into the site, sees that it's clear. Stacks แล้วต้องบอกว่า watching around the back. ทีมเกาหลีเกม Needs to เขา win ตึ this ง fight จริ versus ง Francis. ๆอุ้ย He โอ้ does. ไม่ได้เช็คเสียดาย Critical kill that gets rid of the potential dimensional drift in the round. Never อุ้ย mind. น่าจะ81แล้วค่ะ They could just send him with an overdrive. And he's been sent to heaven. ศึกษาเลือดจริงทีมเกาหลีเยอะมากแต่ก็ต้องยอม Super รับว่าเขา boys and Orb เดือด RB มาก dead. อืม As ต้องยอมรับ Exos only going to be able to find one more. ฉันเล่าว่าสิ่งหนึ่งที่แบบว่าอันนี้ไม่ได้เหมือนเป็นเรส Really อะไร build up here for สเปซิฟิก T1. นะ So 3 away from ฉันน่ารู้สึก tying it. ว่าลักษณะการเล่นน่ะของเกาหลีเหมือนมีความคล้ายของฝั่งอินเดียตรงที่ว่าเขาดิสซิปลินกันเยอะอยู่เหมือนกัน They've just kind of taken a couple pacey rounds. This one a little bit slower, but not as คือดิสซิปลินดี loud. ดิสซิปลินดีแล้ว A nice job. Buzz. แล้วแผนดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่คิดนะ แต่แพนด้าก็ไม่ใช่เป็นคนรู้เรื่องเยอะเนาะแต่ว่าก็คือเหมือนแบบที่ดู Timing อะไร for Meteor. Oh, the pieces starting to fall ทาง into ฝั่ง place. ทางซีเนี่ยจะเป็นเหมือนแนวแบบ W Gaming See what จะเยอะนะ Nongshim has up their sleeves. Gotta get คือแมค themselves คานิกดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าทางฝั่งของต่างชาติเองก็ พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเช่นแบบว่าแมคคานิกดีอะไรอย่างเงี้ยnever got an แมคคานิกดี opportunity. มากๆนะทางฝั่งของซี So อะไร many อย่าง ults เงี้ย here. แล้วของไทยเองก็เห We มือนกัน know แต่ว่า Nongshim doesn't mind committing these. มันก็มีหลายอย่างเนาะแบบว่าเกมแนวนี้อ่ะมันต้องมีเรื่องของเรื่องแผนเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะก็เขาก็วัดกันเรื่องทีมเรื่องแผนเรื่องไทมิ่งจริงๆเรื่องพวกนี้มัน Go ahead and double check this position. มันก็มีเรื่อง Finds the punish, avoiding catastrophe. โลเคชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะ T1 decided to just punch แต่ up ทีม through Pacific mid, cut เก่งๆเยอะ across มากจริง into the ๆ B คือ site. VRX อะยืนหนึ่งอยู่แล้วล่ะแต่บางทีแบบทีมหลายทีมช่วงนี้เปลี่ยนตัวกันบ่อยมากเลยค่ะเปลี่ยนโรสเตอร์กันไปมาอะไรอย่างเงี้ย Oh, โอ้ย nice no. at least bro นะคะ Might nice be able to try find it. Thought he had it. Some damage ว้า suffered. วาย Late linger into Why? mid. Okay, Buzz. อีกสาม And the ตา fact ประ that มาท he's ไม่ได้จ managed ริง to catch up to be แพนด้าว่า neutral มี on his สิทธิ์รีเทิร์น KD. นะคัมแบ็กนะ Certainly impressive because he was in a ไหลอะเนี่ย massive deficit, and now with this plan, he's going to have a dimensional drift as well. T1 บรรยากาศที่ว่าเหมือน Getting นั up ก to แข่ง 9 ไม่อยาก rounds แข่งเลย บ้าเขาก็อยากแข่งแหละ They're ทีมเกาหลี5ทีมเลยใช่ไหมก็มี3ทีมนี้ใช่ไหมแล้วก็มี there's got to be a timeout here, right? หน่งชิมนะคะที่วัน DRX ใช่ไหมคะ Ahead of another buy, and you've got แล้วก็ multitude of Gen- ultimates. เนาะ Okay. เจนจี Another clean tap. ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเวอร์เรลป่ะ Especially that it เวอร์เรลนี่ ends ก็ up คนเกาห happening ลีใช่ไหม flawlessly. คะ I 5 think ที this might ของ be a ไทย good น่ารัก opportunity for นะ a timeout, but มี it หนึ่ง seems นะ Nongshim เอ might just be อ letting it ride a little bit longer. ทางฝั่งของ Yeah, I ญี่ mean, ปุ่ I น think มี Coach สอง Silk has got to ใช่ไห get ม in here, but แล้วก็ป maybe นๆกันไป he's อีก still นะ liking คะ what he hears. I mean, again, a lot of แต่ว่าดู times ฝั่ง C we ก็ as จะถือว่าเป็นเขา fans เรียกว่า and เรียกว่า C viewers don't แล้วกัน have เนาะแบบว่าทางฝั่ง ACA the luxury of แล้ getting วก็ to แต่เรา know มี what the ไทยสอง comms are ทีม like. แพนด้าลืมนะคะมี So เพียเอ็ก should just be hearing what his team has to เพี say ย to say มี and เพี say, ยเอ็ก okay, อยู่ that's what นะ I would have said anyway, ญา so ติผู้ good พี่ enough. นะคะแพนด้ารู้สึกว่าเพียเอ็กเหมือนญา Let ติ him ผู้ play พี่ on. ของฝั่งทีมไทยยังไม่รู้นะคะ Let them get อาจ that จะเป็นเพราะว่า confidence in ซิกเลต their own ability ก็ to เคย make อยู่ด้วยละ adjustments. มั้งอะไรเงี้ย Give RB that ลืม chance. ได้ยังไงนะคะว่าเรามีแบบครึ่งไทยอยู่ I นะคะ feel like he's earned it at this point with how well they played today. Francis tucked in again deep mid. Not gonna be เรา something มี that โดโดนัท Munchkin นะคะ is gonna อยู่ be able to ทาง read. ฝั่ง Shopify Rebellion นะคะอยู่ฝั่งเกมเชนเจอร์อเมริกานะทีมผู้หญิงใช่ไหมแล้วเรามีเคโกะนะคะลูกครึ่งไทยนะคะที่ตอนนี้ไปอยู่ NRG ไปแล้วนะจากทีมลิควิดย้ายไปอยู่ NRG ของลีกอเมริกาเฉย He just won that. นะคะก็น่าสนใจนะเชียร์นะคะเชียร์สายเลือดนะคะไม่หรอกแต่จริงๆอ่ะเสียดายเหมือนกันนะคือโดยส่วนตัวเนี่ยชอบเคโกะ They're กับ starting to แน re-explore ท mid. เล่นด้วยกันมากเลย They นะ don't want to commit to this B ทาง side. ฝั่ง Seeing ทีม too ลิควิด many players. แต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวมาแล้วนะ Yeah, I think this ยิง is โหด a decent call. Fight. โอ้ยสวย RB wins. นาย Easy นาย taken down. สไปลงด้วย Paranoia lobbed in. เห็นอยู่เหมือนกันค่ะถ่ายอินสตาแกรมมานี่อยู่กับ แฟนตลอดเลยใช่ปะ Has that crossfire set up, but Munchkin does still end ที่ไหน up getting dropped top เรียนที่ไหน mid position แล้วเข้า from มา Ivy แล้วเข้ามาลึก as well to come away with the kill แล้ and วพี่ keep ใส่ it นะ into a คะ 3v3. น่าจะปล่อย It's gonna be น่าจะปล่อย aware. รีเทค I was ประเด็น gonna say คือจะเจอกันตรงไหนหรือเปล่า Spike อ๋อโอเค planted. มาทาง Sax is now a world away from the rest of his นี่ team. นะคะ They're just safely rotating through their own spawn. Our Nongshim แต่ว่าไอวี่ Well, as ไอ long วี่ as หนง Ivy ชิมนะคะ maintains his ยืนเฝ้า position อยู่มิดนะคะประเด็นคือจะไปเจอกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนั่นไงเจอแล้ว It's the peek out. ใครจะชนะวันดูเอล From both players, dimensional drift. วัน Francis ดูเอลอุ้ยหนง scouting. ชิมชนะ Ivy wins the fight. Now a 3v2. Overdrive is popped from Dami, arriving out from heaven, just jiggle peeking, trying to see what he can spot. Hits the floor. Francis able to find Buzz. Dami gets Meteor, and Nongshim แมตช์พอยต์อ่ะ get themselves up to match point. หนงชิมไม่ธรรมดาหนงชิมไม่ธรรมดา the thinnest of margins sometimes. But somehow, some way, Munchkin gets that kill fast enough that you สรุป can't คน pull ไทย off the bait and คน switch ไทย in แทรก mid, ซึ and you ม think, นะ oh boy, numbers advantage. And RB just answers back with a great kill on the easel. แท็กซึม Just double dips on the peak. ดัมบีผิวดัมบีนี่จริงๆต้องบอกว่าในแปซิฟิกนี้ Fantastic battle ถ้า against พูดถึง Stacks นี out ออน there. นี่ยังไงก็ต้องไม่พ้นดัมบีมันก็โหดมาก Get that overdrive อีกคน into นึงที่ play เก่ง and มาก give ก็คือ yourself เอ match โกะ point. ใช่ไหมของทางฝั่ง Put it ญี่ปุ่น into นะเขา Dami's เก่ง hands. Have funds to spare. He's gonna slam it down. นะคะแพนด้าว่า Now ผิว you've อยู่ got this pin. I mean, you've had it. ทางฝั่ง Send it to แพ try น to ด้า bring ว่า this to an end. That's ไม่แน่ใจ exactly what แต่ they're ทาง going to ฝั่ง look ข to อง do. ไทยดูเหมือนจะไม่ค่อย Digital ใช่ site นะสง might สัย fall available for a เว potential เลน่าจะ retake. ดูดีกว่านะคะอาจจะเพราะไม่พูดไทย As that Munchkin slid up into the corner. Just อาจจะเพราะว่า outside ซิ่งแล้ว of ซิ่ง this แรงเกิน pin. อะไร They're อย่าง gonna งี้ try to just go ahead, แบบหยุดไม่ได้ circumnavigate it, work their way through mid, เออ through the connector, and then คือ that เหมือน Munchkin แบบ go ว่า backstab ไทยเทล Viper. ไปแล้วแบบหยุดยากนะคะ Ivy just takes the fight right to him, and he's able to find one, so Meteor does get taken down. Love the ข call อง here ไทย from หยุด T1 ไม่ได้ to just เลือด disrespect มันแรง that นะ smoke. คะ With Meteor gone, เวลาเหมือนแบบ can't ซิ่ง give the แล้ว plant หยุด to ไม่ him. ได้ก็เลย Have แบบ the ว่า emergent paths. ตุย Instead, it's planted by Stacks, one away เดี๋ยว from a เดี๋ยว nightfall of นี้ his ก็ own. ของไทยนี่เห็นครั้งที่แล้ว Munchkin แบบที่แล้วก็มี holding เวเล forward, watching the back flank. Ui. There's 3 players coming his way. As โอ้ Dami ย leads the สวย charge, เอามา draws ผิว his จ้า attention. ตัดเลือดโลนะคะดัมบี4-3นะคะจะได้ไหม The siren on the shores as Munchkin ship crashes into the rocks. Flash out, clone hit, RB, Wow, Francis, what a pace ส and วย Buzz taken down. NT Nongshim นะคะ closed out T1 the GG series ด้วยนะคะ 13-9. ยินดีกับหนกชิมด้วยที่เอาช They นะ get the รุ่นพี่ 2-1 victory over T1. สวยมากสวยมาก This is the Nongshim we have all been waiting for. Putting so much emphasis on that neon play, on that แต่ว่าจ double ริงๆต้อง duelist บอกว่าอันนี้เรา with the Yo ใช้คำว่าอะไรเดียเราเพิ่งเริ่มเนาะหมายถึงว่าซีซั่นเพิ่งเริ่มนะคะ หลายอย่างแต่ละคนนี่ต้องบอกว่ายังไม่ลงตัวกันเนาะสำหรับคิกออฟอ่ะแล้วเป็นช่วงต้นปีด้วยอ่ะหลายคนเปลี่ยนโรสเตอร์มายังไม่แน่นอนอ่ะแพนด้าว่าจริงๆอ่ะถ้าอยากจะดูโมเมนตัมอ่ะจะต้องดูช่วงกลางปีเนาะ
แต่ว่าแต่ละทีมนี้มาแบบมาตึงมากเลยนะคะแปซิฟิกเนี่ยแพนด้ารู้สึกว่าแปซิฟิกแต่ละคนแบบมาตึงจัดอารมณ์เหมือนแบบว่าใช้คำว่าอะไรดี แต่ละทีมดูดีอะแต่ละทีมดูแบบดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะ Fusen ไม่ค่อยเข้าข้างใครเท่าไรนะคะอุ๊ยอีกแป๊บเดียวจะได้แข่งได้ดู Fusen แข่งแล้วจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะหวังว่าจะไม่งงตัวเองนะคะสวัสดีนะคะคุณน้ำคนดีไม่ได้เจอกันนานจริงต้องมีซังซู VCT รอบนี้แพ้3รอบelimination เลยใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าแพ้แบบ3ครั้งก็คือไปเลยสวัสดีนะคะอ้ายมา4คนสวัสดีค่ะเอาเว้ยรออีกแป๊บเดียวนะคะ แพนด้าก็ไม่ได้ฟังว่าเขาพูดว่าอะไรนะอารมณ์เหมือนว่าในก่อนหน้านี้เคยแพ้มาแล้วนะคะแล้ววันนี้ที่ได้รับชัยชนะเป็นไงบ้างคือสรุปแบบสุดๆไปเลยนะ Ethan Joy กับก่อนอื่นเลยนะครับนี่เป็นไงแปลให้ First of all นะคะน่าจะแปลว่าแบบนั้นนะคะเชียร์ใครอ้าวจะมีใครสักอีกเหรอคะเชียร์เดี๋ยวแพนด้าถามก่อนเชียร์ใครคะตั้งโพนะตั้งโพเชียร์ใครคะมีมี2ทีมให้เลือกนะคะ แบบว่าไม่ลำเอียงสักนิดอะมี2ตัวเลือกนะคะระหว่าง Fullsense กับ FS นะคะเราจะเราจะเชียร์ทีมไหนเขาบอกว่าตั้งแต่ Ascension น่ะค่ะเขาก็เริ่มมีประสบการณ์ในการแข่งในตอนแรกเนี่ยเขาช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็เริ่มแข่งแล้วเขาก็รู้สึกแบบรู้สึกกดดันนะคะแล้วก็รู้สึกnervous เนาะ โอเคเขาบอกว่าการที่เขาแบบว่าเหมือนพูดประมาณว่าประสบการณ์ยังน้อยนะคะในปีที่แล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นด้วยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลสูงมากดังนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนอาจจะทำให้ไม่ค่อยได้ดีตอนนี้ประสบการณ์มากขึ้นได้พัฒนามากขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากที่เหมือนกับอ่าได้พัฒนามาเนี่ยการที่ได้ชนะครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้รู้สึกดีมากกับการที่ได้อยู่ใน Upper นะคะก็คือเหมือนสายบนนะคะเหมือนเป็นการพรูฟว่าพวกเขาแบบว่าเหมือนทำมาได้ดีมากประมาณนี้ ช่วงนี้ผมเจอแม่นมาก วันนี้ FS ส่ง0 DRX แน่นอนครับ โอ๊ยขอให้จริงนะ ถ้าไม่จริงนี้แบบพลาดโทษเลยนะค่าโทษค่าโทษ
ฉันสารภาพว่า เขาบอกว่าในก่อนหน้านี้ที่เขาเล่นเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนประสบการณ์ยังน้อยเนาะแล้วบางทีเหมือนเวลาเข้าไปอะก็ยังเข้าไม่ค่อยถูกเข้าไม่ค่อยเป็นเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยได้นะคะบางทีเข้าไปก็เหมือนไปโยนและอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เหมือนมีการฝึกซ้อมมีการเปลี่ยนตัวเนาะก็คือมี RB เข้ามาเป็น IGL ใช่ไหมคะแล้วก็มีหลายคนเข้ามาไม่รู้จักซองมินแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าเหมือนทำให้แบบว่าเอ่อเล่นได้มากขึ้นแล้วทุกคนก็คือเหมือนคอยช่วยเหลือ อ่าก็บอกว่าตอนนี้แบบว่าหวังว่าจะเป็น Number One Seed อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าขอให้คนอื่นๆโชคดีนะแต่ว่าทางหนงชิมอะก็ต้องการที่จะแบบว่าได้เป็น Seed 1อะ Number One Seed นะคะก็คือได้เหมือนไปที่ San Diego นะคะสำหรับอ่าการแข่งกับระดับ International นะคะ พี่เต้ว่าโค้ชเยจะชนพี่ทีไหมครับเอ้ยแพนว่าชนนะ I think so yes I think I think we're gonna be fine I think like people looking to like ไม่รู้อะแพนด้าว่ามันมีแบบว่ามันเคยมี tension อยู่แต่ว่าอันนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของแบบโค้ชฟรอสหรือเปล่าซึ่งเขาก็ที่เขาบอกว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็เป็นเอาใจช่วยนะคะทั้ง2ทีมแล้วกันเออวันนี้ก็เชียร์ Full Send เต็มที่นะคะอืมเขาบอกว่าหลายคนนะคะตอนนี้ที่เหมือนว่าที่คิดกันมาว่าทีมไหนจะชนะอะไรอย่างเงี้ยหลายคนอะค่อนข้างเดาผิดมากๆซึ่งเขาเองก็ชอบนะคะที่แบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรดีอะแบบว่าเออชอบที่แบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมัน unpredictable นะคะมันเดาไม่ถูกว่าใครจะชนะใครจะแพ้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ทีวันก็ลงไปอยู่ที่middle bracket ด้านตรงกลางแล้วนะคะอ่าคราวนี้เขาบอกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะประทับใจไอวี่มากๆในการเข้ามาเล่นแล้วก็ตอนนี้เขาก็รู้สึกแบบว่ากังวลแทนทีวันเหมือนกันนะคะแต่ว่าทุกคนก็แต่ว่าเขาก็พูดเหมือนกันว่าทีวันเองก็เหมือนกับอยู่ในช่วงที่น่าจะปรับตัวเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนคนมาด้วยเนาะอืม
แล้วเขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ number ที่เขาคาดหวังกับ Munchkin เลย ซึ่งเป็นไปได้เหมือนกันว่าด้วยความที่ว่าเพิ่งเปลี่ยน roster มานะคะ ก็อาจจะทำให้มีผลได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่ายังไม่สามารถที่จะเหมือนข้ามตรงนั้นมาได้เนี่ย ก็น่าเป็นห่วงสำหรับทีม T1 ด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าทีมของชิมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้คุยกับดัมบีอีกแล้วเหรอเนี่ย น้องบีมีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับ เป็นยังไงบ้าง? โอเค ก็เห็นตัวเองกับเป็น Neon Player ที่วิ่งแบบว่าไปทั่ว อะไรเงี้ย แล้วก็ดู Info นะคะ ดังนั้นเนี่ย Neon เนี่ยทั่วทีม แล้วแรกที่ อ๋อ ในขณะที่ถ้าสมมุติว่าดู พวกแบบว่า Texture หรือว่าคนเล่นอื่น ๆ ที่เป็นแบบว่าใน S Tier นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่าง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย Neon ของอย่างเช่น Texture หรือว่า คือเขาพูดอย่าง Buzz อย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะเน้นในการแบบว่าฆ่าศัตรูเนาะ แบบว่ามีเป้าหมายบางอย่าง แต่คือการเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างนิดหนึ่งกับคนอื่น ๆ สวัสดีค่ะคุณ Friday จริงเหรอ? 50-50 เลยเหรอว่าชนไม่ชนน่ะ? ทุก ๆ คน มันเล่นเดียวได้ดี แต่ อา เขาบอกว่า เขาก็ไม่อยากที่จะยอตัวเองหรอกนะ แต่ว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย คิดว่าไม่มีใครที่เล่น Neon ได้เก่งเท่าเขาอีกแล้ว และหลาย ๆ คนในทีมก็บอกเขาเช่นกันนะคะ ก็ทำให้เขารู้สึกมั่นใจในการเล่น Neon กับเพื่อนร่วมทีมนะคะ อันนี้คือทุกอย่างนี้คนแปลกันนะคะ แพนด้าไม่ได้พูดเองนะคะ แพนด้าพูดตามที่แบบแคสเตอร์พูดนะ ไม่ได้คิดเองนะคะ ก็จบลงนะคะการสัมภาษณ์ดัมบินะคะ แมตช์ MVP นะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ การแข่งขันอาจจะใกล้เริ่มแล้ว อาจจะดีเลย์นิดหนึ่ง ไม่นิดแหละ เพราะว่าแบบแข่งกันนานมากนะคะ ไป map 3 แล้วก็ค่อนข้างตึงอยู่พอสมควรเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่จุ่มอยู่ด้วย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ คนไหนที่มีหิว มีขนมยังไงก็ไปหาอะไรมากินก่อนได้นะ แพนด้าเองก็หยิบน้ำมากินแล้ว ขนมหมดไปแล้วด้วยนะคะ จากการดูแข่งเมื่อกี้ ยังไม่ทันไร อ้อ แล้วเขาบอกว่าจริง ๆ ก่อนหน้านี้เขาก็พูดด้วยว่าเขาพยายามที่จะ learn ที่จะแบบว่ามีวินัยในการเล่น Neon มากนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการเล่น Neon น่ะเป็นตัวละครที่มันเร็วมาก ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนแบบ
เหมือนไฟลุกแล้วหยุดไม่ได้อะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นแบบนั้นนะเขาก็เลยพยายามที่จะฝึก discipline ตัวเองวันนี้เธอไม่จะอะไร ทุกคนเข้ามาแบบว่าพยายามอยากรู้ในการชนหมัดอะแต่จริงรอบนี้เนี่ยคิดว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้เหมือนกันมากๆเลยนะจริงๆว่าทุกช่องที่ watch party เนี่ยคิดว่าน่าจะสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะคะว่าจะชนหมัดหรือเปล่านะคะเอออันนี้เป็นเรื่องสำคัญในแมตช์นี้เลยนะสำคัญยิ่งกว่าใครชนะแพ้หรือเปล่า เกมไม่ใช่นะคะที่สิ่งสำคัญคือเริ่มเกมจะเป็นยังไงนะคะสวัสดีนะคะคุณเอเจสวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวแพนด้าขอดูดฝุ่นแป๊บนึง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเหมือนช่วงโฆษณาเนาะแพนด้าก็เลยจะปิดเสียงไว้นะคะ เพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเชียร์ทีมไทยกันนะคะ ไม่ชนมานี่เอ็นเกตวาโลพุ่งเลย เอาจริงๆเนี่ยถ้าไม่ชนนี่คือเรียกว่าแบบว่ายอดดูพุ่งพล่านเลยนะคลิปวิดีโอออกมาเยอะมากแต่แพนด้าว่าของเราไม่น่านะหมายถึงว่าเอ้ยตื่นเต้นว้าว นอกจากตื่นเต้นเรื่องเกมแล้วยังตื่นเต้นก่อนเกมอีกต่างหากแพนด้าปิดไว้นะคะ คือแค่แบบว่า อันนี้คือแบบสนุกนะอันนี้โพลจริงละทีมไหนดี สวัสดีนะคะคุณปืนมาเชียร์กันมาเชียร์กัน โอเคแฟลชแบ็กไม่อยู่แล้วนะคะฟิกเกอร์กับแฟลชแบ็กออกนะคะ น่าจะได้เฮอร์เมสกับเฮอร์เมสมานะคะ คนอื่นคือเดิม ถ้าเกิดว่ามีเรียเอกมานี่แพนด้าจะไปตามหาแต่ว่าผู้ใด โอ้โห โหดมาก ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย แต่น่าจะมันมากเลยค่ะ อุ้ยโหดยิ่งโหดเฮ้ยดุโอ้โหไฟพาวเวอร์พุ่งสูง ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นจริงๆเอาจริงๆอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันมีนู่นนี่นั่นแล้วแต่คิดว่าแมตช์นี้คงมันน่าดูอะเอ๊ะเราทางฝั่งของทารอนหรือ
เราเคยชนะยังคะเคยชนะ DRX หรือยังแพนด้าจำไม่ได้อะไหนใครช่วยเช็คหน่อย VCT รอบที่แล้วชนะเอาเหรอโหยังไงก็ไม่ไหวกับท่านหรอกครับแม่เรานี่ก็ไม่ลำเอียงเลยสักนิดเดียวนะจ๊ะไม่เห็นเลยอะไม่เห็นความลำเอียงสักนิดเดียว ทูบอกว่าตอนนี้ระดับที่เราอยู่อะเราคิดว่าเราสามารถที่จะเอาชนะเซต้าได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบ grinding หรือว่าไม่พยายามพัฒนา เราก็จะไม่สามารถที่จะสู้กับ DRX ได้นะคะ แม่ฟังแล้วหล่อจัด อุ๊ยแบบบรีซหรอฟูเซนเลือกบรีซหรอ ยังไง เรายังไม่แพนด้ายังไม่ได้เห็นใครเล่นบรีซเลย น่าสนใจจัดเฮ้ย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 บรีซว่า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  พี่ทีมบอกยังกลัวทีมตัวเองแต่กลัวเพราะอะไรเรารับชมเฮ้ยคนเลือกฟูลเซนมากกว่าเหรออะคิริออนบางอ่านเลือก DRX เธอ แย่มากแย่มากมาแล้วมาแล้วว้าว
มาแล้วครับมาแล้วครับเปิดเสียงก่อน DRX. We've got DRX versus Full Sense in our second matchup of the day. Just last year, we saw DRX take the kickoff trophy. The question is, can they do it again this year with Hermes stepping in? Because many are so excited with what their opponents in Full Sense were able to show. Are DRX about to prove that that's just all hype? Yeah, a little bit of revamp going on for DRX. Bane is the one taking the helm, and we've heard so many times how great of a leader and a hype man this guy is. They want to replicate their success of Kickoff last year, and we know they have the names to do it. Oh, I like that little kind of handshake, that little tandem interaction between Termi and Mako there. And yes, it's a massive question because Bane as IGL, that's going to bring a different flavor to DRX. They enjoyed so much success previously. Can they replicate that this year or even exceed it? Especially up against Full Sense, their first opponent in Kickoff. This is a little bit of a grudge match too, because DRX took that final slot into Champions, the slot that very nearly went to this Full Sense roster when they were talent. There's a lot to be excited for Full Sense, but just like in the earlier series, I don't think this is just going to be as simple as another 2-0 Ewok. Yeah, my bad about that one, but they definitely made some upgrades in terms of the firepower department, bringing in มาแล้ว Leviathan for ชนดี Cruz. So โอ้ I โห definitely เรา think they ช were นอยู่แล้ a ว team that was scary in terms of just raw aim power already, and now it's just even stronger, and there's been such good moments where Leviathan was just taking rounds over in the previous against Zeta, so I'm curious to see, do they have the synergy that's going to go with that raw aim? So far, we've seen it. Let's see if it can continue against DRX. Yeah, one of the questions that we were asking Cruz is that does he feel that because the players are more comfortable with him, but they're able to actually add more and able to ป้า come ไม่ out มี with อะไร a lot โถ more, especially with Leviathan, who was able to put up a really big performance actually in their previous match. I mean, but when we speak about big performances, and I cast my mind back to Kickoff last year, it was freeing. Yeah. Freeing was that guy on the Teo. He ran the tournament, and then he sort of dropped off the later parts of the year. I want to see him ช come น into โหไม่มีอะไรหรอกเราอะ ready คิ to ด bring มาก that โถ energy เอ้ that he ย brought at the start of last year. One thing also is that Bane as IGL, of course, frees up Mako to do Mako things, Yeah. right? And remember when Mako took over as IGL and he was very vocal about how he was struggling, how he was very uncomfortable. And then when at that time Estrella took over, Mako went back into not IGLing and his performance skyrocketed after that. So I want to see Mako in his prime, in his element in this series. Yeah, the other guy that was so important for them at Champs was Mr. Yum Yum. Yeah. Right? He was that was guy for them, unbelievable. right? Yum Yum. He playing insane for them. Hyunmin was so important. So I'm really looking to see him continue that type of performance. Our previous series was kind of highlighted or spotlighted by the duelist going crazy, right? I'm curious to see, is he going to be that guy for them? Yeah, it is a big question because Yum Yum was just so memorable in previous events. Love the energy from Full Sense here, especially as headed by Cruz. First time coach, long time expected, I think, from a lot of fans over in Southeast Asia. Also because he just looks, he's happy to be in this role, adjusting a little bit, especially to all of the new buttons in front of him as he revealed it in our previous interview. But as we step into Breeze, you mentioned how this is a very aimy map, and hey, when you look สวั at สดี Full นะ Sense, คะไม่มาทั that ก is ทา pretty ย much เราโชคดี one นะ of the คะ biggest คุณวิวา strengths. อย่าลืม Wow, อย่า okay. ลืมออกกำลังกาย I'm ตัวเอ looking งได้ at, ด้วย at นะ Hermes as well for the Yoru. We're going to see the Yoru with the premium action. He's definitely going to have to contain premium because they're going to have a lot of duels going at each other, but there's no Viper for Full Sense. And then you're using Omen as well instead of Astro. I feel like Hey. this makes so much Oh, sense wow. on this map. This Full Sense comp is very Full Sense different comp from ว่ะ what we kind of have คอม seen ป in ระหลาด other ว่ะ regions, ไม่มี especially Viper on ว่ะ Breeze already. DRX แต่ is อะไร a ก็ little เกิด bit ขึ้น more ได้ standard. They're running with that Viper Astra and a double duelist Hyunmin on that jet where he has become so well known as well. So
big questions about this full sense comp. How are they going to make this work? Exactly. How are they going to make this work? We're going to find out as we step into Breeze with DRX versus Full Sense. We're going to toss it back to our casters, Achilles เฮ้ย and มันขึ้นอยู่กับ Alrighty, เพ here ส we ไตล์ห go. รือเปล่า Second อาจจะแบบ series, โห we ด already saw one of our อาจจะโหด seeded teams fall to the wayside with T1 not being able to get done versus Nongshim. DRX are looking to avoid that. It's a very scary full sense. Yeah, for sure. This Full Sense team has really showed up to play. I mean, you can see that their raw individual talent was very much there, as you would kind of expect against Zeta. Now going up against a DRX that is known to be disciplined, known to have great protocols, have great reads on the meta and things like that. And I was just talking to Cruz a little bit right before this, and I said, "Hey man, what do you got for me here?" And he's like, "We're cooking on Breeze, bro. Like, we're cooking." And he's like, "We didn't watch any of the other regions. We just went with what we thought would work best." อ๋อ Alright, well, we will find เขา out if บอก that's ว่า going to be the case. เป็นยังไงบ้างนะคะครูบอกว่าแบบว่าเรากำลังแบบว่าเล่น After แบบ that from Brink, เรากำลัง first โฟกัส time that กับ he has ever บรีส played นะคะ this คุกกิ้ง character, นะคะ so be a new agent ไม่ได้ for ดู him. ลิเจียนอื่นด้วยว่าเขาเล่นยังไงนะคะกับตอนนี้คือแบบเล่นในสไตล์ที่คิดว่าน่าจะเวิร์กนะน่าสนใจมากไปดูกันว่าจะเป็นยังไง Continue where they มาครับ left มาครับ off. Day 1 versus Zeta. This is Should say were. yeah, it's fine. I think obviously the other big question here for DRX, Herbie's coming in. Of course. How is he going to slot in? Now you're going to Bane as the IGL as well. So a lot of big question marks for both of these teams. And to see, getting a little bit aggro on the pistol here of both teams. Yeah, โอเค three เรา players เป็น set up. เรา Here กัน they made ก่อนนะ full sense. Gate crash. พี่ชาย By shots opening up, but it's going to be Ty take it down as Hermes able to find first blood. Just indicated, but not though. Shrugging off the weight there that had been holding him down from IGLing is able to find 2 kills. Quick little readjust from Bane as well. Portal closed. Spike As planted. Kneecap does get exposed around the corner, but Premi doesn't have a clear shot. Push of the corner up over top of the box. Last player Swing standing. coming in. Bane able to find the headshot. Premi taken down, and Gunman getting a spot on the Jet. Will be able to find him in the end. โอ้ Opening pistol goes the way of DRX. เริ่มได้ดีเหลือเกิน Yeah, just a little bit extra behind that initial push here for DRX. Able to get a big win on the opening duel. Hyunmin dashes past. And just kind of in a rough spot. The rest of the players. Mako just keeps swinging, keeps hitting. Nice reaction there from Bane. Okay, good start for DRX. Different looks in terms of who's on the roster and who's piloting the ship. But it so far an A-OK. Full sense again. It's gonna Quad sack this time. yeah. 3 didn't work. Let's try 4. Well, Hermes อ้า just immediately fits right in on the stage, I guess. Anti-eco, yes, but 3 โอ้ quick เฮอ kills ร์มิส for ว่า him. โอ้โหอย่างเอา 2 Oh, charges away jump from that. having the dimensional drift online. And give him the plant, so now make it 1. He's able to find the That's kill all right. on the Jit boys, which seems unlikely. ใครเจอ But ไป then บ้าง again, contact is not going to be going ใคร free. เจออะไรไปบ้างเนี่ย He continues to drift towards the double doors. Might just be able to have that ult ready for the bonus, which is a very scary prospect. He's looking for it. Just here around the corner. And it is quick, it is snappy. It's a 4K, and it's a 2-0 start for DRX. Yeah, exactly what they wanted to see coming in. Now you're going to get into the buys for a full sense. Feeding that Yoru gives you a good chance at a bonus. Fed he is. Hermes ain't taking no weak Gobi. You actually got me with that one. Finally. I just didn't know where you were going, and I was like, oh, that was unexpected. Well, Occasionally I'm funny. into the buy round proper. อุ้ยอุ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า Down mid. มิด Obviously, with the นี่ changes, don't have เขา that เดิน easy มองหน้า boost เข้า to หา get กัน over top of this half wall, so He has no help here. Just has the gate crash. he's just gonna take it nice and early.
Hermes now able to scale รู้ forward. แล้วนะคะว่าอยู่ DRX แถวมิด gonna กั have น their บ้าง sights set on B at least for the moment. Pause in this does allow เรากำลังจะ for นัวได้ทุกเมื่อนะคะแต่จริงๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือแบบแทบไม่ฮาร์ปเลยนะเกือบฟูลเลยแล้วน่ะ here in his face, but could just make a pop flash out of this one if there's a Ying! distraction from the side. Mako at the same time, playing by himself over towards A. Paranoia gonna go flying ส through. วยใบ Just สวย shot มาก across. Put Leviathan down to 60, but now the pivot call comes Wow! in high. พี่ชาย Free fire, sets up the cloud burst, blocks out that recon. As Freeing continues forward onto the flank, it's out of the smoke อ้าว and มิด into the คู่ flank เล back here. ย For full senses, Dian Leviathan just can't maintain อุ้ย control. คม Ribby is able to find one, gets himself on the board, but Spike planted. a lot more going to be needed. There. Trying to win out the round. Ribby's there around the corner, the flash flying, gets him through the box. And now it is just Jit Boys. As DRX with 3 still จบ alive แล้ว are set to convert จบ this แล้ว bonus. They didn't even use the dimensional drift. เฮ้ยโบนัสก็เสียอีกแล้ว อันนี้มัน Full sense ใครเจอมาวะเนี่ย off balance. Boys works some magic. Finds the first of 3. มีดงวิดูด้วยโอ้ยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Double shock dart still available, but there's Gravwell. There's the time gone, so it's just going to be getting some alt charge. but NT only one เสีย more โบนัส scooped ด้วย up. Freeing will find the สวัสดี final นะคะคุณ shot. มิวสิกสวัสดี DRX ทุก get คน the ที่เข้ามา 3-0 นะคะ start. สวัสดีนะคะ so เรา Again, Dung talking to Yan, Cruz a little bit, พี่น้อ part ย of the หัวเอ reason วา he สวัสดี wanted นะคะ to try this map is he feels like with the changes, the เมื่ map อกี้ has แอบเข้า become, ไปดูมาเหมือนกันนะคะ for all intents and purposes, easier to play. There Got isn't nearly as much of the Full map to worry about in terms of where the lurks can come from and some of the other stuff. ว้า So it feels ย like เจอแฟด because อ่า Full Sense is still trying to get all of their protocols together, trying to put their new โค้ช system ทีมว่ายังไง together. บ้าง But this might be a map that suits their current strengths, right? Being able to frag out, being able to kind of play a little bit loose. So far, it has not gone their way. It has been DRX who have shown that their continued reliance on good coaching, good fundamentals, still is going to be besting even a talented Thai team at the end of the day. Might still just be a need to get, you know, ไปแล้ว reacclimated onto the stage, even with that first series going into their hands with relative ease. Some awkward mistakes there in that previous round. I mean, Fermi flashing himself, never something that you really want to see. Freeing. เอาเพน how เพนนี่ patiently เพนนี่ do แฟ you ด play ตัวเอง this? เหรอ ว้าย That'd be good enough. Finds 2, swing out, ไหว nice shot from Thai. ไหว 11 ชิว to try to be collected. Grabs it through the cloud burst. But a double face here and a ding through the เว้ย corner. โอ้แพน Hyunmin ด้าว่าแพนด้าเคิร์ดให้ Leviathan Full send quickly แล้วว่ะ tries to get into position, peel off some of this pressure. Thai does Save well to แล้วล่ะ find Mako, but ไหม Leviathan with an ใครอีกหนึ่ง impressive debut here on the stage. Continues, but similar story as อย่า Thai แล้วมันจบแล้ว whittled away at, now down to 25 health. ไม่ใครบอกว่าพกเอง เดี๋ยวก่อนเตง Yeah, DRX is โอ้เด็กมาอย่างดุเลยเว้ย wind favorable. They are happy to sail away. 6-3 for Hermes. Great start for him here in Pacific. See that. Yeah, I mean, I think a lot of people had, you know, ประเด็น some คือ questions Panda about หวั it. งว่า Obviously, Panda จะไม่จริง flashback with his performances จะไม่ since เพนด้าจะไม่จริง joining เท่านั้นเอง DRX นะคะ has always been a heavy hitter for the team, but as far as just roles are concerned, Hermes does slot in perfectly. That's true. Clearly, mechanically, doing all right so far. Yeah, so far so good. I mean, I thought big shoes to fill. Oh Right, boy. Go for the rush. They have that reveal. Didn't quite collect the kill. But I like the idea there from Full Sense, even if it doesn't result in the elimination. โอ้ยถ้าเกิดว่าแพ้3แล้วก็ Yeah, ไป I mean, it's ใช่ไห one ม of those things you might have to rely on a little bit here as Full Sense is the difference between your info initiators. Fade versus Sova. Maybe you could catch him off guard with อุ้ย some เราเจอ haunts ด้วย that แต่ are เขาก็ able to รู้ be cleared as อยู่นะ quickly as like, oh, kill.อุ้ยเทรดสวย Really good rewrap from Full Sense, just coming in, ไหวชิว different angle of approach into tunnel there. คัมแบ็กได้คัมแบ็กได้ Go ahead and take out both the duelists from DRX and set themselves up with a player advantage. แต่ขำตรงที่แบบทีมบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาเล่นยังไง แค่แบบว่าพยายามฝึกแบบ Change up here เท่า on ที่ the คิด A ว่า side มันดี too. Putting the Vice
instead of on B over here. Flash at the front of the pyramid. อ๋อรู้แล้วนะคะ Wants ว่า to ไซ try เปอ to ร์อยู่ draw นี่ some of this attention, so Poison Orb and the Bite both go out towards that right side. 30 seconds. Worked. Is drawing their attention, but unless he's going to be able to find a kill, this is still going to make for a bit of an อ้าว awkward post plant. Finds the one, เอ้า finds the second. โอ้โห Then does get shut down, but Mako doing wonders for DRX has brought this เมื่อ into a 2v2 ใส่เมื่อวานนี้ as เห the นื่อย spike อยู่ is นะ planted across the คะ map. ไม่เป็นไรใครสวยแล้วสวยแล้ว อาจจะไม่แบบ Well, ไม่คาดคิด Nightfall sees all available to Kahlua. One enemy remaining. Never mind. And Spring is just so damn crisp. 5-0 start for DRX. Coach Cruz might have to pump the brakes. If you were worried about any rust for DRX, I think that's been thoroughly quashed. This is certainly stainless. Oh my God, freeing. And Mako too. Mako's kind of better in a way, but วันนี้ man, เป้าไม่ that's ค่อย still จับ nasty เท่าไหร่ from เลยไม่ freeing. เป็นไรนะคะ Yeah. Tough, but he's gonna let the boys ride it out, moving the Vice Util back over to B. So far, DRX is kinda doing a good job of working the ที map. ครับ Even if they don't necessarily know 100% for sure where that Vice Util is, ที been able to avoid it. Something very, I think, unorthodox for this map. You have a bunch of ults here. Blade Storm for Ty. Kilowatt and Jip Boys. Some good pieces of their own on the other side. Mako Pit if they can get there, freeing. Maybe a Cosmic Divide to escort along the way. Get that plant down. Leviathan. Bottom to one. Probably not going to check over towards Hermes' position. How wide does he want to swing? Here. Does have him in position to watch for nests, so this allows them to get out on a deeper angle, watch in towards this B site. That shit boys staring into mid. Have to be a belter of a shot. Just getting closer and closer, and Hermes micro readjustment. Mako at the same time though caught off guard. Leviathan up on top of the box in A main. อย่างโหด Catch อย่าง him โห by ด surprise. Thirty Ribby seconds for left. now, staying tucked away here on the B site behind the half wall. Push out of the smoke. Kahlua eventually able to find it. Hermes trades it back. This TP has to be canceled. And now you've got freeing in position, trying to get this catch at double doors, but Primi makes his presence known. Dimensional drift available. Mask goes on. Over in mid. The trap is sprung. It's Leviathan gone. It all comes down to now just Primi. Finds a one with the judge, knows the Astro is still a ways away, gets the tap, gets the grab well out. Still has so much util. Got the spot. Freeing. Setting up another star. Sets up the concuss. Quick little jump away, the flash out, swings in down to 10 HP. He believes it, he thinks that he's sticking it. And Primi ไหน will ทริ be มี่ able ท่านเอาให้ โอ้ to bring this round over the finish line for full sense. Whoa, โอ้ my good god time for Brady My- to come alive there. โอ้ my god A little bit หา of ย an ใจ awkward หายใจ moment ก่อน trying to tee up หายใจ Ty ก่อน for ได้ the หรือ Blade ไม่ Storm kills. He was still in the dimensional drift, so still able to get the kill, get the clutch, but still not looking very comfortable. Had to invest a lot into that round. Still only one player surviving. โอ้ยสวย นี่มาแล้ว Time out. Iเออตอนนี้เล่นแบบ ดูดูเดินสู้ไม่ได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า อาจจะเพิ่งกันมากันด้วยเนาะแมปใหม่
ลุ้นจริง อู้ ตื่นเต้นไปก่อนนะคะร้องก่อน สวย โอ้ยนี่เป้าไม่จับ เป้าไม่จับ พี่ชาย สวย โอ้ เป้าไม่จับ โอ้อุ๊ยโทษค่ะ ขอโทษ แพนด้าแบบลุ้นไปหน่อย Brilliant Viper Pit here from เสียดาย Mako. เสียดาย Makes this โอ้แพนด้าเลิกดูแล้ว unassailable for Jit Boys. it's me ใช่ไหม The push in and Mako Am I gets the one? 4K, I'm the curse denying แพนด้า any follow-up แพน value ด้า from ใช่ the ไหม timeout call, any มัน consecutive เป็นที่แพน round ด้า win ใช่ไหม for ทุก Full คน Sense. Oh, ปกติ man. Did you miss Mako or what? That's a hell of a round again for him. He's been crisp, to say the least. This is just brilliant stuff. I mean, this pit cuts off so many angles there. Forces the hand of Full Sense to make bad decisions. Do we just have to rush into that pit? Try to knock him out. They try that. It doesn't go. เจิมก่อนแพ้แน่เลยปูเซน They're just going to Triple walk into mid. Well, Sheriff's one bandit in the hands. Might even just be all five, yeah. They're just Jump, getting stacked jump. up at the double doors. But DRX, I mean, they seem like they're just completely drilled and ready for this. ไม่เป็นไรนะคะ เพิ่งเริ่มต้นนะ This is a really great read. They're gonna Yeah, start they- pushing forward though. Bane is moving forward, and he does have the spike. Patience is wearing thin. He wants to try to get this drone off, so up and over the top, this should tell a good amount, but actually thinks better of it, cancels that. เฮ้ยยังเพิ่งเริ่มต้นไม่เป็นไร Setting up a gate crash quickly. Back onto the angle, but Kahlua able to Sorry. capitalize, finds the kill, and now they know that Bane is forward and widely stranded. Sorry. Mako not Alright, gonna what? be there to really peel back that pressure quite just yet, but Kutman out from Ow. elbow, able to find one. Primi puts a shot into the back of his head, but Freeing is there to peel it. Weapons now being recovered as Mako gets the Oh, quickแต่ว่า little NT ค่ะ transfer, ตัด gets ปื the นได้เยอะอยู่ 3K. He says, okay, close, but no cigar. Wow. Cool ideas from Full Sense. A pretty decent read on the round from both teams, honestly. It's just a little bit more patience being showed by the Thai boys. And, oh man, Mako. You are on one right now. Oh my God. This is a welcome sight, to say the least. 13-4. It really is. Who's next? Clone, dimensional drift, coming through double doors side. Spot for one, just Fury. Getting opened up, Bane. Looking for those tags, but it's just gonna be a quick exit into the shorty barrel stuff. Hermes does get traded back. The op shot here. วันนี้แบบว่าเป้าไม่จับเลยอะแต่ไม่เป็นไร And 1 for 1. Smokes down though for Full Sense, so if they give up the site and get a retake, it's gonna be difficult. What I'd like to see here is some patience from Full Sense. Wait for these flanks to materialize. You don't mind seeding the plant over, just be patient. Swinging around the back, plant now in play for DRX. Primi having to use the dimensional drift. Spots out Hyunmin.
So it's just going to be back orange and an exit. No, goes behind the box, but all the same, you've got this approach to the flank now noted. Brilliant from Kahlua to find freeing. Last player สวยเป้าจับแล้วเว้ย That should be the เป้ามา round sealed. เป้ามาสวย Going to be good for the one. So still some damage dealt to the 7-5 economy, but full ชิวอยู่ sense long last, able to find a second round win. เออได้ Fantastic. เล่นได้ Just really nice play early to punish the TP back in towards A main. Primi able to get that, and then the pause. Don't stop. Let DRX work in through mid. You've got control of main. You've got control of your side of the spawn. สวย Great สว job ย by ไหว Kahlua อยู่ here, ไหว just อยู่ knowing ตอน there ตอน had แร to ก be เป้าไม่ somebody จับ back หรอก there. โอ้โห That's ตื่นเต้นไง the ตื่น best เต้น round ไง we've seen from Full Sense so far. That is a really well thought out idea. They played it incredibly intelligently. Can they get the back-to-back? Try to recover this half. For the moment. Get out of Make my this way. an 8 พี่ to เจชิม 4, ทีม 7 ไหน to 5. ถามได้ไงถามอะไรเนี่ย Feel pretty decent about your chances, given that you have a double duelist as well. Although looking like a pretty quick hit into this Sweet. big site from Kahlua. Snipe Woo. out of the sky. Good boys investing the ultimate. Ooh. He's not going to be fast nor accurate enough to peel these kills out of backside. Loses his life, and this round is very much slipping out of the grasp of DRX. Whoa, my goodness. Nightfall just got out of his hands in time. I'm going to try to pivot to A now, so Poison Orb at elbow going up just to try to escort Bane across while freeing. Try to take some space in mid, but you've got this nest position covered. Concealment. And widely, I think this Nebula should be telling you the story if you're full sense. เชียร์ผมสินะ Push out of the เฮ้ย smoke and somehow อย่าเพิ่ง bring พูด Bane both win Stop this fight. talking bro Mako now Stop taking talking down, ตุ๊กตุ๊ก but he ตุ๊ก was ตุ๊ก able to สั่ง find a kill prior, so now ตุ๊กตุ๊ก it's a สั่ง Stop2v2. talking Those were fights that Full Sense was winning against Zeta. DRX. Fantastic reactions. Primi's got an operator, and he's got no other way to really recover a weapon here, so gonna have to try to play this one out, and Fring is watching around the back, and he can't quite get the kill. อ้าว And Chip ได้ Boys does- In response, my goodness, what a round this is. Wheels coming off. Dialed in on the corner, Primi gets the read. nice come on we Full can do it sense, get a third. 5-7 ไป we come back we back bro we Just back bro wanna clip that round, speed it up a little bit, and play yakety sax over it. That was all ฉันน่าว่าเรา over ควร the ที่จะ place. เลิกเคิร์ดกันได้แล้วนะ This is chaos, is only we can deliver. Only Pacific, baby. It's good start. Great shot here from Kahlua, and they're popping a couple different ults to shut down this exec. Looks like it's going to be 100% the right call. They've got a decent read on players being in that smoke. They just don't guess where they're going to pop out from. Enemy remaining. Jeez, Jit. They're starting to feel themselves a little bit. Now, surely this is a Termi timeout. Yes, it is. Yeah. Right, so not wanting full sense to run their way back into this one. I think maybe just talking about patience a little bit. อย่าทักเยอะใช่อย่าทักเยอะอย่าทักเยอะ Gotta do what was working early. จูไว้จูไว้ Attack the extremities. Look for that vice. Maybe go the other way. Kind of force full sense to react to you, react to your เต้งอย่าเพิ่งทักเยอะ rotations. นะเงียบก่อน Overall, เงียบก่อนกูดาไซ อย่าเพิ่งเคิร์ด good bounce back here for เฮ้ย FS. แต่ว่า but เราเริ่มจับทางได้แล้ว It's gonna be เพนด้า enough. ว่าจริงๆเราสู้ได้ตอน Mako แรกน่าจะง continues ง to be dialed น่าจะ in. ยั You งจับ know, ทางไม่ค่อยได้ probably only a matter of time before Hyunmin really starts to start firing, freeing เดี๋ยวเรา Swift จับ Sharp. ทางได้แล้วเราจะเกิด Hermes has been very nice. It's going to be a weak buy. Kind of a bunch of different weapons here. Stingers, Marshall, Sheriff, Ghost. Mako with the Marshall. Let's go. FS นี่ไม่เอามาจาก A bit of pre-fire. ความสุขจริง Fishing for some damage. It's only a touch on the Bane. He's not going to be getting too much value from the Stinger at that range. They have successfully scared them away from main. It's true. เรายังไหวเรายังไหว Have that vice wall set up though. โอ้ย Off แพนด้า anybody ขี้เกียจกดปิดเพลงแล้วโอ้เปิดไปอย่างเงี้ยแหละ
แล้วเดี๋ยวดูแข่งจบแล้วเดี๋ยวค่อยไปมิวเอาแล้วกันนะแพนด้าแบบเปิดปิดแล้วแพนด้างงเฮ้ยเช็ค Okay. โอ้ More than ไม่ made up เช็ค for it. อีกแล้วพี่ชาย Went from โอ้ Whip โห City to dial it in for 2 kills. Really giving his team an opportunity. Chipboy's tucking into the corners. The flash does connect. DRX and the spike planted been gone. Spain is committed forward onto the site, so not even going to be able to really make a play for the Hunter's Fury unless he can slide back out, but he's just going to stay behind the pyramid for now. Giving a push, looking for the headshot, actually able to find it. Hermes swings the corner, finding one, some damage dealt. Chipboy so damn low, Ty dead to the bite. โอ้ Not much of that was decaying. It's down to Mako. Digging deep back into his roots from being a jet main. Trying to utilize his Marshall to get the round win. Jid is scaling forward, looking for the flick. โอ้ not quite จีด connecting บอ the ย hip โบ fire. It's not ไม่เป็นไร either, เอ but อ it doesn't really matter because the time is เออ gone. โอเคโอเค Thrifty is 93ยังได้อยู่ bound. TRX 93ยังได้อยู่จริง getting up to 8 off the back of the timeout. Round before the switch. It เสียดาย is มากเสียดายมาก scrappy, but this is a game changer right here. Looks like it's อุ้ย disaster เสี for ยดาย Free อ่ะ and เสียดายมา recovers ก to get 2. And some of these tucked in angles that Freeing has been taking have really hurt Full Sense. Look at Bane just already celebrating. I love it. Oh, wow. What? Okay. You don't see that every day. No, we absolutely do not. Usually it's just maybe a smile if we're lucky. Personality really coming out. Last round. A lot of ults already available for DRX. One away from the pit again for Mako. Primi a couple away. Ty, I guess, the Blade Storm, but not as crucial with rifles already available. Really impetus on DRX here. It's going in towards mid. Already ช got นะ the ได้ stars ชนะ down. ได้ 93 ก็ยังไปไหว Just อยู่ in case, but everything just kind of tucked along the edges here for Full Sense. So they're gonna try แบบ to แรกไม่ได้แบบที่สองก็ยังไหว แบบเขาเราเก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ can't do it like that. จำได้เปล่า Knives and death. The tie. แบบเขาเราเก่งอ่ะ See him try to utilize those. Oh, Now tie. the attack on Tie. the B site getting ready to be sprung. You watch it เล่น fight. ยากอยู่ Push forward, clone up the wall. Gunman just caterpillaring the smokes together. Catch there nearly on to Premi, but it's going to be Chip Boys able to find the kill as Gunman does get taken down. Pop flash to the corner. They're in ahead of this Cosmic Divide. And Sweet, Mako was big. unable to find the kill. Hermes going to be good for one, but now Bane taken down. Just Hermes and Freeing. With no time really remaining, Hermes able to find one more kill, but the spike still stranded. They basically have to kill their way through this one, and Premi can just hide. He's actually out into the open for a brief little moment, but now goes in with the dimensional drift, and that seals their fate. สวย Wisely played. Makes it a 4-8 half, rescuing it as much as they could. เออ But style from Hermes to be able to get him โอ้ there in the nice end, โอ้โห but พิมมี่แบบ still TRX Timmy with a เอาให้จัด 4-round เล lead ย at อ่ะ the half. I don't know if that's pretty funny. Could end the round in the dimensional drift because time's out. I love it. It's great. Great heads up thinking from Primi. You know they're going to be running you down. When he was just staring towards tunnel out in the open, I was a bit concerned, but Yeah, but you know, he hit the shot, so. it's Primi. Halftime. I've just kind of accepted that he wants to click heads. But not a lot of head clicking from Full Sense there in that first half. It was a lot from DRX. อืม Hermes freeing Mako, all looking really, really sharp. So is this going to be a very มัน attackers-sided เกิดอะไร map? ขึ้นครับ Copium for Full Sense fans? Has been in the past. True that. See if that does continue, but for now, Mako seemingly kind of reveling, being off the leash here. See the แต่สีเคิร์ดไหม IGL อื duties ม back แน่น on อ the น Bane, and he's เคิร์ดต้องมาอยู่แล้ว damn clean. Yeah, they've got some good ideas built into this. A lot That of is great sketch work. that is absolutely phenomenal. จริงๆก็ต้อง
แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าจริงๆนี่ก็เป็นแบบใหม่นะคะแล้วทางฟูเซนเองก็อย่างที่บอกอ่ะคือเหมือนแบบเล่นในสไตล์ที่คิดว่าได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าสนใจดีค่ะจริงๆน่าจะเป็นทรงรองแบบอะไรอย่างเงี้ยนะแบบที่เห็นนะ Yeah, I think we'll see, but overall for DRX, I like a lot of their patience, a lot of their counter lurks, mostly worked out for them. Just again, winning a lot of their battles, winning some of the scrappy moments, doing a lot of the things that good teams do. Oh, Hermes. Oh my God. Flop in, pushes the smoke, and Shit Boy's completely caught off guard. Now they have this front and back pressure applied to them here, do full sense. With dead, Mako just tucking up inside. Primmy gonna be found. Hermes gets himself a second kill, and โอ้โห Mako การดี just massacres the remaining two. A flawless pistol for DRX. As they try to just slam the door shut on full sense. Yeah, it's DRX now. They're gonna be the ones to disrespect the smokes a bit. Hermes is happy to wait for that util to go flying by him, and he knows he's got a moment. He knows. Another 3K here. Mako, 18-8. Bulldog, no buy-ups at all for full sense, just the classics. Oh, smoke time. Right in time. Hermes wants to go big. But it's a snake bite. Just gonna keep full sense from fully committing just yet. Like they're gonna leave Jip behind to be rear guard over towards B where you've got some of the Astra stuff. And full sense doesn't have Sentinel utility to contest with, just the Astra. Stuff that could make it a little more difficult. จริงๆแพนด้าว่าไม่แน่ใจนะสมัยก่อนพอรู้อยู่แต่พอเปลี่ยนแบบมาแล้วแพนด้ารู้สึกว่ามันยังไม่มีข้อมูลพอที่จะสามารถพูดได้ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้คือต้องบอกว่าการยิงของฟูเซน่าแบบว่าดิฟอยู่เหมือนกันนะคะวันนี้ยิงไม่ค่อยปืนไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่ต้องบอกว่า DRX อ่ะเก่งด้วยค่ะแม่นคมอ่ะ Gonna be good for one and some damage. Gunman having the drop down. He's out into the open. It's a little bit awkward, but Bane is there to go ahead. โอ้ยที Keep things at น่าแบบนี้น่าจะจบเร็วแล้วค่ะ Yeah, I mean, just DRX so cagey on the site there. Nobody really giving much up easily. Hyunmin. Nice round from him. Gets the reveal too. Nice setup. Spain the IGL now. Doing some good work. His classic agent of Soba. The man always got the vibes, that is for sure. Bane is just the happiest person I've ever seen. Especially when they win. I mean, I'd say it's difficult to not be happy when you're surrounded by a team that's playing as well as DRX are right now. I mean, Mako 18-8-5. ตอนนี้เด็ดมาอยู่นะแต่แพนด้ารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเราได้อยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าดูแบบว่าหลายอย่างอาจจะยังไม่ค่อยลงตัว 18-85. I know. How do you know that? Well, you are from the East Coast. Just random facts trivia. tucked into your brain. Well, Mako looking to try to slow up this approach. Fight over the side. Bane still utilizing that Sheriff to perfection. Finds Leviathan as well somehow. Push out, running out of bullets here is Mako. Six not going to be good enough to be able to find the kill there. And Jit Boys as well to come away with two. The 2v3 with Hermes with the operator. And he's already out. He's already saving. Yeah. Not any reason to forfeit that. Curious if he'll notice the Vice wall. It's over by Spawn. Kept pushing forward, but nope. Better safe than sorry. Green, can he do any more damage? Would love to drop another gun. Sets up another Nebula. It's the creep forward. You got Jit Boys around the corner there, but it's gonna just swing in. Does manage to find him. So 3K for Jit Boys. Full sense. Not allowing for the bonus ถ้าจับจังหวะได้แพนด้าว่า for a fifth.
โอ้ยหายใจก่อนหายใจลืมมาเลย Just, ลืมหายใจ it's going to be such a difficult road here for Full Sense, losing both pistols. Losing not catastrophic amounts in this round, but still, it does feel a little bit labored, and you know, DRX is hitting shots, man. This time it's Bane. Does he get a reveal here? No? Well, yeah, kind of. It didn't matter. For the first one, the second one gets a little bit of help. One enemy remaining. Shit. Gonna be IGLing for Full Sense in case you missed it the other day. He ตามได้อยู่นะ right there in the scoreboard. แต่ but ว่า DRX วันนี้มาค่ะ heavy แต่ถามว่า lifting เรา that สู้ needs to ได้ be ไหม done. ได้อยู่นะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าเช็คมากกว่านี้แพนด้ารู้สึกว่า Power to check. นึกถึง Stars ที่ at เล่น the front DFM of เมื่อ A วาน this นี้เลย time. หลายครั้งคือไม่ได้เช็ค Layered in. อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็แบบแรกเนาะ Trying to see what they can do to beat some of that out, and they do. Same idea here from Fring, try to slow him up. Quick peek through that smoke again, but immediately แล้ว has คือ to แบบ dip พอ out. เป็นแบบสโมกแบบนี้คือทุกคนพีค Fring, มาก however, back orange, able to find one. Kenman going to be traded here. Hermes with a kill. Fring does fall. A 3v2 though in the favor of DRX as Primi now needs to do it all. Swing in and Hermes has the ONT shot ค่ะ with the op. Defuse to come through. NT Themselves 2 rounds away from taking Breeze. Yeah, it just the way that DRX is playing contain here, so nice. Give them a little bit of space, but they're able to fill it right แล้วน้องหมา back แพน in ด้านี่ so คือแบบ quickly ว่า here. กำลังจะตุยแล้ว I mean, they're นะ so fast to rotate. Look at หมาย them ถึง on ว่า the แหก mini ปาก map. ร้อง How quick they're over here. Yeah, okay, Primi's got 2. Sure. Nice, another nice one from Bane. Mako. Definitely so far the star, but man, Hermes is making a case. He is climbing up there, and some of those peaks with the op have been really good. Yeah, his impact has been insane. Forward, dimensional drift, time running out, tries to go for the exit, and Bane just absolutely dunks on him. No hope in hell is Mako. Has got himself 2 there. โอเคค่ะ วันนี้ก็ Shall we go สู้ to ไม่ได้ pro? จริงๆยิงสู้ไม่ได้ I think if you're gonna be ในวันนี้นะ popping แต่ out แพ of น a ด้าคิดว่าอาจ dimensional จะเป็น drift เรื่อง right in เกี่ยว front กับ of เรื่อ your ง position opponent. ด้วยนะ Maybe he was expecting util there to back him up or something, but he didn't even throw a flash. I don't know. That one's. Well, that you can't, but like. Yeah, I mean, you're trying to hope that he's turning away, I guess. I think it was just a confidence play, and unfortunately misplaced in the moment. Yeah. ไม่เป็นไรค่ะนี่แบบแรกเอง Yikes. Very often from Primi. He's generally คือ pretty ที่ว่าเนี่ยอาจจะแบบพอมันถึงช่วงจังหวะแล้วอาจจะอยากลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย reliable with the individual decision making is what I want to say, because we've seen him pretty much be a solid player in that regard, but this time around just not able to get the mojo going. So one more chat from Cruz. He seemed a little bit worried today, I'm not gonna lie. Said the fundamentals still not quite there for his team. But so far ซึ่ง they're จริงๆก็คิดว่าน่าจะอย่างที่ครูพูดมาเนาะแบบว่าเข้าใจ looks like ที่ค they รู might พู be ดเหมือน booking กั it น to pro instead. Yeah, I mean, this is maybe a little bit rougher than I had anticipated from Full Sense. Yeah. But I expected there to be those kinds of hiccups, you know, at the start of the year. Sure. Got a new coach. You've got Leviathan joining in with a bunch of players that he hasn't competed alongside. So there's going to be changes. There's going to be a learning curve. I think that's so to be expected as, well, it's not a kill, but it's certainly an immense amount of damage. Leviathan and Kalua both get tagged down to 45. Hyunmin sat there at double doors. Inside with that judge, and Bane. His brain is too big. It must be studied. Well, we knew about this guy's brain.
Oh! And he's able to find himself a Spike second. down B. Primi doing his damnedest to wrestle that kill in. Finally does find it. Had to clear back sight first. Had no idea. Wow. Still okay. Wow. Still very good chance for them here. Spain, do you read this? One enemy Well, remaining. kind of did, but just couldn't get away from the headshot. Nice from Kahlua. Now the plant able to come 30 in as they seconds identify Fring's position. โอ้โห He's going to swing around through elbow. เฮ้ย Trying to see if he can pull off the 1v2 clutch. สู้ๆสู้ Kahlua has a read on it. ๆเอ้า Not shut him down. เอ้ยทำไมวันนี้เป้าไม่จับหัวเลยเนาะ จริงวันนี้ไม่ใช่วันของเรานะคะ Catch Primi off แต่ไม่ guard. เป็นไรค่ะแบดเดย์กูดเดย์ธรรมดานะแบบแค่แบบอาจจะต้อง Move it ฝึก over to half wall. The plant not for him. Smoke now set up the defuse, at least being held to half. Knife out Primi, pushing forward, push out of the smoke. Fring just does not have the read. 4K from Primi. ไม่ใช่ nice one โอ้พูดผิดหมดแล้ว Will since find another round, but they need 6 in a row just to take it to OT. Yeah, it's got to be more than just Primi having good rounds. I mean, we know he's good for a few of those every map. It's got to be a bit more in terms of dealing some of these situations. Like, yeah, he gets there eventually, but it's labored. And, you know, I think kind of the thing for full sense here is how to get some of that shooting online and damn quick. Need 6 in a row just to get to overtime. Do have some ults, both sides of the coin. Fring and Mako, Killua and Jip Boys. No reveal from the Han. This is a very spread full sense at the moment. Spike potentially at risk being brought ถ้าเอาให้แล้ว towards จริง mid. Hermes holding here, got ส the วย dick, but จริง cannot อ่ะ get the kill. ทำไมถึงรู้สึกว่ามันยิงสู้ไม่ได้อะแพนด้าคิดว่าน่าจะเหมือนพลาดจังหวะอะไรเงี้ยแต่ถามว่าจริงๆปกติก็ยิงได้นะแต่ว่ากูเดย์แบดเดย์หมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็อาจจะเป็นที่แมปด้วยเนาะเราก็ไม่รู้ Wow. อย่างโพซิชันการยิงก็มีผลมากนะแพนด้ารู้สึกว่าเราอาจจะยังจับจังหวะกันไม่ค่อยถูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า Try to see if they can be the difference makers. อุ้ย Plenty of damage dealt as the bite goes out. The swoop forward, freeing. Desperate for the kill, but cannot find a tie. Narrowly able to escape. Spike But look planted. at the health bars. Save. Looks like a save. ในยังเป็นเรื่องคิกออฟเนาะโอเป็นแบบเป็นรอบแรกนะคะก็ช่วงแรกละกันของการแข่งขันทั้งปีเนาะมันก็มีผลหมดแหละแต่ว่าต่างคนก็ยังเรียนรู้กันไปมานะKeep themselves alive. 5 more rounds to go. It does feel like a little bit. แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้ารอบแรกๆไม่ได้เสียแต้มเยอะขนาดนั้นก็มีสิทธิ์กลับมาได้นะถ้ายังแบบว่าถ้าแบบว่าพอจับจังหวะได้มากขึ้นเนาะแต่พอแบบว่าห่าง72มันกลับมายากจริงถ้าสมมติว่าแบบมันเร็วกว่านี้น่ะก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้อยู่เหมือนกันนะเป็นข่าวแต่ว่าจะกลับมาไม่ทันหรือเปล่าไงใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณ VCT แพนด้าว่าเราก็เก่งค่ะแต่เพียงอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีแฟกเตอร์หลายอย่างเนาะถ้าถามเรื่องการยิงการอะไรอย่างเงี้ยแพนด้าว่าการเดินตอนนี้เขาดีกว่าจริงๆเหมือนว่ารู้จักแมปรู้จักเดินรู้จักเล่นนะแพนด้าว่าทางฝั่งของ DRX ทำดีกว่าแต่ถ้ายิงเฉยๆเราก็ดีค่ะแต่เหมือนว่าเราเดินกันผิดเหมือนแบบโดนยิงหลังเยอะแบบเหมือนมองแล้วก็ไม่มั่นเหมือนเล็งมุมอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ค่ะแพนด้าว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยเหมือนแบบยังไม่ตื่นเท่าไหร่นะเอาจริงๆตอนนี้เริ่มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้โดนนำตั้งแต่ตอนแรกก็ยังมีสิทธิ์กลับมานะแพนด้าว่าแต่ว่ามันยากไงคะมันต้องห้ามพลาดเลย5 ราวอ่ะมันเป็นไปได้ยากจริงๆเห็นปะคือถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสเราทำได้อ่ะมันมาได้เว้ยมันตื่นได้เว้ยแต่มันตื่นช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย He wanted to. He really did.
Bane will be able to deny that, but good lord. Some crisp shots, and now that's where you do have to start getting a little bit worried if you're DRX. 4 rounds to go, and Full Sense are starting to hit their shots. เนี่ยก็เริ่มมาแล้วเว้ยถ้าสมมุติว่าแบบ Getting to be a กลับมาได้จริง quite an มัน interesting มัน one. ได้ I mean, มันได้ alt มันได้ cycle, both teams have quite a few available, but if Full Sense can kind of อุ้ยแหมปืนแชมเปี้ยน use มันดีจริง theirs more effectively, they get up to double digits or past. But DRX does มัน have เริ่มมา some of their superpowers as well to use. So อะไรอ่ะใครเริ่มอ่ะ timeout. โอ้ Last เดี๋ยว one เอ็กไทม์เอากลัวไหลอะสิ wants to end this as quickly as possible. จริงแพนด้าว่า How are you going to do ช่วง that? การเนี่ยเราเสียเยอะตรงที่ว่าเรายังอาจจะยังอ่านเกมไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยถามว่ายิงสู้ได้ไหมจริงแพนด้าว่าได้ที่บอกแต่มันอยู่ที่โพซิชันอาจจะยังเกรงอาจจะมีหลายเรื่องนะ Like you were in cruise control there for so long. I don't mean to make a joke, but it does feel like you're just หายใจค่ะที่สำคัญ handling yourself so nicely. Yeah. The most Everything's important looking thing great. is Aim นะคะ sharp, หาย decisions ใจ are good. แต่โค้ดเขาเมมมาก Outthinking your ค่ะ opponents. โค้ดเราไม่เมมเหรอคะคุณกำลังพูดอะไรอยู่ Kind of raising โค้ด some เราไม่เมมหร eyebrows. อ Start running it back. I mean, no one wants to be Fnatic on Breeze here. Don't want to let that enemy team slip right back in and steal it away from you. I mean, if it's Fnatic, it's fine with me, but if it's a Pacific team playing them, otherwise I truly don't care. I just want to make a dig. Yeah. I hope Yinsu's watching, you know. Well, here we go. Dimensional drift, pit in response. Marco just trying to block off default plant here. As Primmy will just go back orange, swinging around. Orange here finds him in full trouble, gets Bane as well. Now Marco is Primmy alive and มาเว้ย well. ท่านมา Ty watches the rotations. Hermes cannot keep the off. ท่านมาแล้ว It's a 4K. It's 3 more rounds to go for Full Sense. God, is he fun to watch. And there's a little thing that happens there. Primmy's clearing the pit, and he's got to be calming. Guys, he's not in here. Spam on the left side of it from their point of view. I think, and they push Mako with that little bit extra fire out, and that gives Primmy that space next to the yellow โอ้ย box. ท่านเอาให้ว่ะ Oh, Disgusting. Absolutely คือ disgusting. จริงๆนะอุ้ยไปเว้ยได้เว้ยอีกไม่กี่ราวเว้ยเอาเท่าไป let's go If DRX want to end it เรา now, ตื่นแล้วอย่างน้อยแมป2อะแมปต่อไปเราไหว Dives there for เฮ้ยแล้วเรามา Marco is dead on the แล้วเรามา floor. แรงไม่เป็นไร Marshall not doing a damn thing for him. locked in now. Well, fishing shots from Hermes, but nothing else to be found. As Hyunmin just a little bit slow on the draw, spotted by the Haunt, backpedals into the site. Doesn't change any of the ideas here for Full Sense. They're still very committed. They're just going to pause a bit and then go. And that's opened all the space in the world up for them. Seemed like for a second, DRX were getting the read that this was going to be actually just a fake out. The real attack was coming forward onto the B site, but now they get the bad news. Have to try to reposition everyone. Peek in the corner, Hyunmin good for 1, but Leviathan quickly trades it back. Swing out, Hermes dead, Primmy with another elimination. And now it's just the 2 last players. Up and under bridge. Try to see if they can get some additional damage in, but Primmy, it's going to be another 4K. ท่านเอาให้อีกแล้ว Back to back. As they have run the last 5 rounds. And let's they go have bro not had to Round by commit round ultimates for this. They Tag by still tag, have yeah. all 5. Primmy just is an ultimate. He is a walking ultimate. Guy is just... Oh! Unreal. I mean, this is... When it comes to just pure ability, one of the best we have อีก in นิด the เดียว world. เว้ย My.
He's already got 30 kills. เอามีติงแล้วเหรอ See เฮ้ย if เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง potentially ตายอย่าเพิ่ง many ตาย more rounds to be played. Who knows where this ends people. with Bane. Hunter's Fury able to find value. Leviathan going to be taken down. Player advantage set up for DRX. แม่นั้นไม่มีหมอกไม่มีควัน Like ไม่ he's มีหมอก saying, และควัน they're on the wrong side. Freeing alone, back of Orange. Hearing the footsteps, the swing in the Oh, corner. die. Freeing able to find time. จริง And that might just be the death sentence here for full sense in this map. Freeing finds another. Jit Boy's gone. Premi, however, still alive. Still a chance, still an opportunity, but he's going to have to go absolutely nuclear. Fluid chases forward. Turns the flash. Premi on the peak, able to find one. Freeing gone, but it's just overwhelmed. Too many targets. No way to dispatch them. And up and over. ONT They're nipping at his heels. Mako will find โอ้ย the นิดเดียว final อย่างที่บอก shot. อะโอ๊บจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้ Not เกมแรกๆอะไม่ได้เสียขนาดนั้นอะกลับมาได้จริงๆนะเพนด้าว่า คือแต่ว่ารอบแรกอะเสียไปเยอะเกิน คือกลับมาแต่กลับมาไม่ทัน อืม TGNT นะคะ เราเสียเยอะเกิน เราเสียเยอะเกินช่วงแรก แต่ว่าแมปต่อไปก็ได้อยู่นะคะ หมายถึงว่าอีก2แมปเนาะ แมปต่อไปถ้าเราชนะได้ก็ดีค่ะ ฟูลเซนอาจจะยังครึ่งตื่นช้าไปนิดนึง แต่ว่าถ้าถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้แน่นอนนะ อันนี้มั่นใจดูจากรูปเกมแล้วอะคือสู้ได้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ตื่น ทีนี้ต้องปลุกเพื่อนก่อนนะคะ ตาย เนี่ยตอนแรกๆอะถ้าสมมติว่าไม่เสียเยอะขนาดนั้นอะเหมือนแบบอาจจะยังจับทางไม่ได้อะที่เหลือนี่ก็คือสลับกันแพ้ชนะเลยเห็นปะเห็นเนาะแบบ แต่ว่าเสียดายแบบแรกๆตอนแรกอะค่ะ เสียไปเยอะไปนิดนึงอาจจะยังไม่ตื่นอย่างที่บอก แล้วทีนี้เหมือนกับว่าพอเริ่มแบบจับทางได้แล้วอะเห็นปะชนะแพ้แพ้ชนะชนะแพ้ชนะคือสลับกันแล้วอะแล้วตอนหลังก็คือชนะแต่กลับมายังไม่ทันนะคะ แต่ DRX ดีทุกคนจริงๆนะคะ คือดูชาร์ปแต่อย่างที่บอกว่า เราเองก็เก่งอะเป็นเรียกว่า น่าเสียดายจริงๆนะ หลายครั้งที่แบบไทมิ่งพลาดไปนิดนึงนะคะลัคกี้ด้วยเนาะไทมิ่งไม่ได้ด้วย โอ้พี่บีแบบว่า คือสกอร์แบบเสมอมากเฮ้ยทรายกับฮยอนมินก็ค่าพอๆกันเลยเหรอ โอ้ NT ค่ะ NT แล้ว สุดยอดแล้ว เนี่ยแพนด้าว่าเหมือนถึงตอนแรกอะเขามีเซตอัพของเขาอะปกติเพราะว่าเขาเป็น2เป็นAstra กับ Viper เนาะแพนด้าว่าตอนแรกอะเราโดนของเยอะแล้วเราอาจจะยังจับทางไม่ค่อยได้นะคะ
แต่ว่าแบบเนี้ยมาโกะลั่นมากจริง แล้วเวลาสโมกแล้วเข้ามาแพนด้าว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวสแปมอะ เสียดายนะคะคุณชายนินทีมฟูเซนน่าจริงๆสู้ได้นะ ตามกลับมาไม่ทันนะเสียครึ่งแรกไปเยอะมากจริงอันนี้น่าเสียดายเดี๋ยวแพนด้าขอไปพักเข้าห้องน้ำไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมานะคะเดี๋ยวไปหยิบไปเติมน้ำด้วย เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมาsuccessful as well. กลับมาแล้ว Frost is very vocal about how สวัสดี Cruz ค่ะ was
very creative, Kimmy calling the you rounds, and hot sometimes he would just be very, very hands off. So does this full sense สายแบก roster สุด have that within them, even with Cruz in the coaching booth? I said Croach. Filling up the game kickoff right now as we step into Pro. We're seeing that double duelist coming out for DRX. Yeah, so we're seeing Hermie sticking to that Yoru. I do think he had an impressive debut there in map 1. Hyunmin backing him up there on that Neon. We're seeing Freeing play that Sentinel role now, and I think that's something he's actually had success with in the latter part of last year. So I like this from DRX. We're seeing some more Rays actually. We saw a Rays earlier Yeah. popping off. We'll see if Dai can do the similar thing. He wasn't too hot with the Jet earlier. So I'd like to see him get online and kind of match up with Primi and help him out. Absolutely. We're going to see if Full Sense has indeed heated up. Are they ready to take the aim duels now into Pearl? Or can DRX close this out with a 2-0? We're going to find out. Let's step into Pearl and toss it back to our casters, Paper Thin and ยินดี Achilles. ต้อนรับกลับมาขอบคุณค่ะ Alrighty, Pearl. To เอาจ see ริง if ๆน่า this จะ is ลอง going น่า to จะ be ลอง full ดี sense ค่ะ coming เป็น back ไป in, ได้ warmed up เพราะว่ามันเป็นต้น and ซีซั่น ready อย่าง to ที่ send คุย us กัน to a third and final map, or DRX be able to find their footing, close things out in 2-0 fashion. So a roaring hot start for them on that map, but เพิร์ลโอ้ยแต่ว่าจริงๆฟูลเซนก็ไม่เก่ง how ทารอนกับเพิร์ลมีปัญหาไม่ได้ว่ามีปัญหากันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอคะเออ 100% win rate in rounds where they secured the first kill. Not sure if that held over on Breeze, but it's kind of an interesting stat nonetheless. But some interesting changes for both teams in terms of what you would normally consider the meta on this map. With DRX running the Cypher instead of the Killjoy, it could be maybe a little bit trickier to hold B, hold Art. especially given that That is a one cheeky person, camera. But yeah, that is. Spotting them out. Cage set up. Require. Be identified. TP'd past. And a couple shots up towards Freeing do connect, so he's going to be willed away at down to 70. Full sense. Spike now getting planted, but all the remainders of DRX now arriving as Ribby picking up from where he left off. Now a bit of a hotter start เต็ for ง him on the เต็ง Neon. เทรดแบบนี้ไม่ได้นั่นเอง Doesn't reply. Mako able to find one. Player สวยจิตบอย quickly lost as Jit Boys finds two. He's only Hyunmin now to try to do it all. About to the one, but Primi swoops around the back of Halls in full sense to get their first pistol of the โอ้ย series. ตกใจหัวใจแทบ Desperately วาย needed pistol there. ทำไมทำให้ใจตุ้มๆ I know, ต่อม all ๆข kinds นาด of นี้ weird. The camera gets all the info in the world, but still, Full Sense is able to keep Freeing pinned long enough. And like you mentioned earlier, he was on his own, so just no matter how, Pearl's a pretty big map in the back, and Primi is Primi. Good God, Hyunmin. Also nasty. Nice little angle here for Jet. On the perfect timing, and then baited for Primi to finish. There you go. Classics abound. Recon double ping. 3 Guardians. Full sense maybe. โอเคเราก็ไปที่ B เหมือนเดิมนะ Yeah, I'm all about that. Love the โอ้พิม Guardian. มี่น่าจะอร่อย The other thing we should talk about here, อะไร in terms หมาย of ถึงว่า agent น่า comps จะ that I น่า didn't จะ get to because that pistol round just sort of เอ้า broke out pretty quick, was แล้วกลับ you're มา running a race here. It's full Yeah. sense. ค่ะ Again, off meta compared to what most teams are running. Most teams run that Neon Yoru. Triple push out into mid. Prowler to try to draw some attention towards the B side of the map, and this is the bait being absolutely taken by อุ๊ย DRX. อุ๊ยเดินดีจัด Primi has already cleared his way through เดิ A, น so ดีจัด knows รู้ that they are รู้แล้วว่า safe. ว่าง This is เราไปแล้ว what's Cruz concerned about? The macro's great. The fundamentals are great. Look at this. A very nice calling here from Jit Boys. Spike planted. Setting up for as clean of an anti-eco as they could get. Primi, though, wanting a bit more towards that dimensional drip, but it seems like DRX may be anticipating this pressure. Wanting to wait to the last moment before they start pushing forward, trying to go down to the spike. Primi able to find three, looks for that fourth, and man, this is on a different level. Snappy shot from Ty. See if he's going to be able to find the second in the round. The answer is no. Hermes able to shut เฮ้ย him ตายวัน down, นี้ but เป้าไม่จับเลย Bucket ว่ะ can't be เพื่อน recovered. Jit Boys now. They want to push forward. Loses his life. โอ้ยที Suddenly, Oh my it does become a goodness bit more questionable.
So some damage dealt where it felt like it wouldn't be found. Full Sense get the 2-0 start. เฮ้ย DRX อะไร managed to take 3 เดี๋ยว players out of the พี่ equation. ชาย Okay, macro's good, but got to work together in those moments there. You know, Primmy's allowed to go on his own. It's got a marshal, it's whatever. When you get that guardian there, make sure you've got another player right behind you. Bail you out in case it goes a little bit awry. Some off-kilter shooting after a great opener. But spirits are high, some laughs. Players aside hadn't โอ้ย invested ขำ too แต่ละ much, คน so all in all, not bad. And now you've got Primmy one away from the dimensional drift. Looks like once again, Full Sense โอเคมีกำลังจะได้อันติอีกแล้วนะครับ going to look to lean in towards this B side of the map. แต่ดูว่า nice อยาก and จะมา early. เก็บอันนี้หรือเปล่า That's a very unorthodox trip. That is. อ๋ออันนี้เขาเดินอยู่ Cage triggered. Dodge the prowler maybe with it? Results in a catch. That's what it is. Ty trying to go up and over the top, and Mako able to find him, but quickly gets run down, just absolutely overwhelmed, and now freeing gone as well. The two original B defenders have been displaced. Hermes, however, arriving. He's only going to be good for one before Kahlua trades it back. And already good damage as Premi continues to play around Hall. But Bane, clean taps. Take flight. Moves the final positioning here. Slots forward. Seems like this time he is reading this well. He's going to go swinging into this. And Kahlua locked on for the headshot. 3-0 start, bonus converted. Full Sense have absolutely woken up. Yeah, no doubt about that. Let's see this again. There's, yeah, that's what that trip is for. Insane. Crisp shots. Bane here, this is nice. โอ้เบนคมมาก That's second. Really สวย good. It's some moments, even as the IGL pick it up in the fragging department, but overall the fragging going the way of Full Sense and in particular Primmy. So some shotguns, a couple sheriffs, mostly rifles, except for Primmy with the outlaw. He has been quick to pick that up as we have seen against Decos. Does have his ult, but wouldn't think he'd want to use that this round if he อื can ม help ใช่ it. วันนี้ฟอร์มหลุดไปนิดนึงนะคะ Got one investor in this round from DRX, really, and that is Hyunmin with a judge. Everybody wants to be Dombi. Get the opportunity to actually utilize it. Gate crash is set up. Army is to jump over there to Hall, but just the classic. Not sure how much help it's going to be. As well, Judge now แล้วคือรู้แล้วว่า confirmed จะ the มี boom จ้า bot อยู่ข้างในนะ flushing ไม่ it เข้า out. Sending out the relay bolt. This does have them backpedaling for now, so it's going to be a little bit of space bot. But ooh, he had been tagged and now killed. Oh. Never having to move from that connector position. Puts that shotty down on the floor. Bane now gone. Smattering of damage. The Leviathan. The cleanup is there. Flawless fashion. Full Let's go. Sense now 4-0. This is one of those moments where having the raise as your optional duelist is actually really nice because you get alerted to that positioning of the judge, so they can just immediately back off โอ้โหไวจัด of that Hall's ส position, วย and not give it any opportunity to really do any damage. Closed. Pretty just pretty. กระโดดเป็นปื Three นกระ more โดด kills, ตาม up to 11 in หาย 4 ใจหายใจ rounds. เฮ้ยไม่ชิวเว้ย He's kind of กูเราเคิร์ดน่ะ เราเป็นตัวเคิร์ดน่ะ Having built up the dimensional drift. ดมดมดม Sends it. ดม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  Bottom of one. Should have actually maybe seen a hat they were freeing. Either way, clear the he drops trip. back down in the dugout. Push coming in, Bane. โอ้เบียนนี่โหดมาก First จริง contact. Takes out one. Oh, Bane NT. finding two. Premi and Kahlua both eliminated. He had been frantically trying to put that judge to use, but can't quite make it happen. But Oh. freeing เข้ายากเลยเจ quiet อ in the first several rounds. Gets all 4 of his kills here in round คม 5. มาก เบนคมมากจริง Even got the util kill. Unbelievable. I mean, this is just kind of an awkward one here for Full Sense. So some of these kind of หายใจครับพี่เตเชื่อใจในตัวท่าน hurdles ท่า they นเข้า have to ร่าง get โซน over แล้ as ว a ครับ team this year. ใช่ค่ะ ทุกคน They เคิร์ด don't ค่ะ really ทุกคน clear ทำให้ backside, เคิร์ดหมด they แล้วแหละ go สวัส aggressive ดี to นะ try คะ to get the ขอบ plant. คุณ There's ค่ะ still ทุ the ก trip that I don't know if Primmy just หาย didn't ใจ hear อยู่ it, เหมือน didn't กัน see ค่ะ it.
when he popped out of the drift. That caused problems. Just never able to take real control there, so DRX able to keep things in their hands in the front. They do it fairly cleanly. They หา also ย get rid ใจ of that เข้า dimensional drift. เกิด So, เธอ solid round win for DRX. หาย but ใจ they're ออก from out of the เกิด woods. เธอ Clear of that. Both trips now being spotted. Gunman. น่ากลัวมาก Control over doors. Take flight. Still that judge. Just a lot of people fighting for small things. Util control, space control. Sun still has a couple stars in front of them, and they've got 3 players. It's even numbers. They can use the divide, but oh my God. He's looking for a timing push, but it's สวย just จิ๊ด absolutely gone awry. The blast pack doing wonders for him. Offsets that spray. Mako up and over the top, just peeking through the cosmic divide. Spike planted. Tries to go for the spam through dugout, but it's already too late. Spike planted, not in a default position. โอเคเราดูแบบว่า Python เคลีย now ร์ที่เยอะมาก potentially able to flank through water. DRX have their work cut out for them because they still have this operator in hand for วิแล้ว Hermes. แฟงเหรอ They cannot afford to lose it. Full Sense knows it. They're trying to send Leviathan there to steal it. It was a bit of a botch on the fast lane. Did not cover in towards Art at all. Gunman so far away. The judge สวย doesn't มาก do a damn thing. นายเดิน Leviathan สวย on the มาก flank. Flowers will be able to find it's a full sense maintaining dominance. Let DRX in for a round, but that's it so far. Yeah, แบ I บ mean, 3 จริงๆ แบบ 3 it's again one of these moments where คนลุก a team goes for the kind of explosive play at a choke point against Full Sense. Saw this time and again with Zeta. DRX gives it a go, and they're shut right down too. Full Sense is just so quick to react to things. Those moments just aren't paying off. Now you're on an eco. Like you said, they couldn't afford to lose that apple. They lost everything. And now they're a couple sheriffs. That's it. Just the 2. An overdrive obviously available for him as well. He's going to pop it. ไม่มีใครอยู่ Taking space, but don't think he's going to be finding a reset on that energy at all. Players quickly rotating, wrapping. What are the speed out of the map? And the Hunter's Fury is going to be committed as well. Bane looking to try to intercept them, but this also just opens up for Jit Boys, who's one away from having a lockdown going into the next round. Primi pushes forward, barrel stuffs Mako, gets the kill there, up and over the top. Hermes frantically is trying to find anything that he possibly can, but he's coming up empty-handed. Bane dead, as this is looking like another flawless, and โอ้ย it ที is. เอ้ยจีจีเอ้ย nice 6-1. โอ้ยโอ้ยภาษา Something งง tells หม me ดแล้ว that we got to be seeing a timeout Sweet, call sweet. from the DRX camp. Yeah, I hope so. Because I have a couple things I want to talk about in that round. First of all, Full Sense, nice idea to just dodge the neon. Like, that is a huge, เฮ้ยทำได้ไง huge win condition for DRX in that round. Don't even give him the option. But DRX kind of actually understands that. And เฮ้ย they ตายมาแล้วเว้ย immediately flood to the ตาย other side ตื่ of น the แล้ว map because they have a ตาย bit of trap play set up. They're hoping to use that grab well to tee up the Hunter's Fury. You know, เฮ้ยลุงทีมดี stall ใจ out Full Sense, but it ลุงทีมดีใจแล้วหลังจากที่หน้าคำเข่งมานาน มาแล้วตื่นแล้วตายตื่นด้วย เดินสวยเดินสวยแล้วเขาเอาออกมาแล้วครับเมส
รู้ว่ามีคนอยู่นะขอบคุณนะคะแหมดีใจจังเลย I แพน could ด้าได้อ่านด้วยว่ามี absolutely คนเตือนเรื่อง flush เสียง him out as the เก่งมาก showstopper จ to ริงๆแล้ว blast แพนด้า back, มี so สติ could ต be a ลอด quick นะคะ little แต่ up ว่า and แค่ over อ the ยากจะให้ top. แบบให้ทุกคนน่ะ Yeah, ได้ this แบ is บ the ว่า forced position of the operator. Time to jump. Now at least there's the escape valve for Hermes. High, tag low, showstopper out, but Gunman across the way, able to find the kill, but โอ้เสียดายอ่ะ this is all to say that it's an attempt at a fake, but the spike is still a โอ้ world ย away. เจอทุกคนบนโลก He's trying to play off that ping, but realistically to be found at the moment, but it's Ủa, still khâu giang very rồi. much a slow up on this approach. Full sense Phải đi now, qua. going to be calling พูดเซ the audible to try to rotate once again. พูดเซนบอกไปดีกว่าหุย It's kind of taken a while though. มันเข้าไปเลยคือว่า Might give an option for a response. Gunman unable Sweet. to win the fight. Leviathan just faster on the draw. Finds the kill, and now it's an advance right back into the Dun, safe dun. side. But Gong time dun. starting to dwindle. Ow. Hermes out to Flowers, able to find Primi, Okay. takes him down. Kahlua looking to lead the charge. Jumps across the way. The off shot going to be a little bit delayed as Free tries to slow them down. Joins in alongside Bane, and now it's just Kahlua left. A 1v3 goes to Art's side. Free Oh, will be indeed. able to find the headshot. So DRX stem the bleeding a bit. Themselves a second round win. It's pretty all over the place there. You know, Full Sense is trying to find an opening. DRX just not giving up to him. Did Ty get tagged by an op shot before he went in? Because he was I think he down to must- like he was 3 down to HP. 3. Yeah. I think he might have just gotten clipped by Hermes, but didn't quite get to catch it. Yeah, I didn't see it either, so I wasn't exactly sure. That's my assumption. This is great work though from DRX. Nice timeout. Just kind of keeping Full Sense at arm's length there. There was a moment where I thought maybe Full Sense was gonna quick pivot over towards B and commit to that, but that kill on Hyunmin made them think that maybe they had an opportunity over at A. It was nicely held. Cypher utility. Getting some value for sure. This time, fake in the TP. NT Was still there. Hermes ยังนำอยู่ still in position. There's a Trevor going to be สวย going. He just cannot สวย escape พี่มี่ it. Mako cannot find a kill to save his life. Ribby finds 2. And it looks like this is just going to be a repeated pattern for Full Sense. Give up A round the DRX and then just continue to just rack them up for themselves. เซฟเหรอ You see the back away. You see the call to save. เฮ้ยสวย Yeah, just Let's a little bit of a go. change up here from Full Sense on dealing with that position. Just throw the สวยมากส prowler วยมาก out, lead the way. ท่านเอาให้อีกแล้ว ท่าน With เข้า that, โหดมาก set up Timmy. That's my new name for Primi, Timmy. คนเวเปอร์ซิน man oh นิว man. เนม Portal closed. That was stupid even by your stance. I know. That's why I leaned into it. I was like, I just said Timmy. That's the เว turret. เปอร์ซินแคสเตอร์เรียกพิมมี่ว่าทิมมี่เขาเลยบอกว่าเขาจะเป็น But he's a ให้ turret เดี๋ยว too จะให้ sometimes. ชื่อใหม่ He's พิม pretty มี่ good. เป็นทิมมี่แล้วคือเหมือนพูด Yeah, ผิดแล้วแบบ that's fair. See? ไม่ไม่อยาก It all makes sense. ไม่อยากหัก eventually. หลบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ I just keep digging deep enough into ดิ the กดาว back นะคะ of ไป my page. ต่อนะคะ Find something. เรียกผิดแล้วบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะเรียก He's พิมมี่ว่าทิมมี่ currently, นะ I believe, plus 26 in this series. Oh, yeah, because he was plus 16 on the first map. Wow. Okay, so final timeout call of the map going to be made by DRX. Just 2 rounds since the last one. Now that is a bit surprising. That is not something you see every day from Termi. There has to be something going really wrong. Which, you know, looking at the scoreboard, yes, I get that. It is คณะเปิดเพลงแล้วนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่ากลับมาดูย้อนหลังอ่ะช่วงเนี้ยน่าจะต้องถูกมิวไว้นะจะต้องถูกกบเสียงนะเพราะว่าน่าจะมีเพลงลิขสิทธิ์อยู่ข้างหลังอะไอ้พวกนี้แหละโหดมาก changing up roles. หมายถึงว่า Just แบบ want to ลิข get in สิท his ธิ์ head a little bit now and Because you have the you- halftime as well. Do a little bit of conversing. แบบ3 ชัวร์อุ้ยไม่พูดก็ได้เดี๋ยวเคิร์ It just seems like อยากได้แบบ3เหมื once อนกัน those first ค่ะ 5 rounds of this series were over, I mean, Full Sense has been very much in it.
Yeah, wow. Termy looks stressed out there. เทอร์มี่ดูเครียดเขาบอกนะคะเขาบอกเทอร์มี่ดูเครียดอยู่ Oh, sending the players out on their own to figure it out from here. ไปต่อ Three more rounds to be played just แพนด้าไม่มิวเสียงแล้ว มิวไปก็เท่านั้น Kyunmin spotting plenty. Rotation calls beginning already for DRX. จะเป็น power point หรือไม่ อุ้ยสแปมได้ด้วย Love a freebie through that smoke, but just can't stay on the angle. As that Vandal, the Tracers could absolutely betray him. ใครวิ่งอ่ะ As dimensional drift from Premi. Rushing forward. Ball goes out. Up flash through that cage. Sherman able to find one. Kahlua Jitboys, however, one piece now. Kahlua with a second free. Looking to try to get some damage across, but it's only the enemy Killjoy. Mako. Spike planted. สวยมาก Immediately retreating. Not even him wanting to try to go into a 1v3 with the way that these เอา guys จริง have ป่ะ been ที่ไม่ได้พูด firing. อะไรตอนที่ยิงอยู่เพราะดูไม่ทัน คือแบบเร็วมาก Full sense. เร็วมาก 8 rounds. ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแพนด้าดูไม่ทัน And we very well, given the way that this has been going, given the economy, the lack thereof for DRX, we very well could be looking at a 10-2 half for full sense. Yeah. For sure. And, you know, Premi doing so much. Obviously, the guy's out of his mind with the aim and stuff, but this time it's the ult that gets so much information here that they're able to just confidently go forward. And presence revealed early from DRX as well, right on the edge of the smoke to try to prevent it. Looks like Kahlua will just go ahead and สวย favor keeping his weapon. เอาแบบ12ไปเลย เดี๋ยวโกจะได้เขาจะได้ตามไม่ทัน Wasn't a bit too concerned had he just gone for the swing. สวยคม Oh, Yeah, seemingly DRX unable Home. to catch a break. They can catch nothing but shots. สวย Full sense, just like a bottomless supply, an endless supply, I should say. yeah. And their จริง reactions ๆ there. จริงๆแพนด้าว่าถึง DRX tries to ถึงยังไงก็ตาม prevent จะชนะไม่ชนะเนี่ย the แต่คิด take from ว่า happening. คิดว่าได้เห็นอะไรเยอะเลยค่ะ Boys has his เกี่ยวกับแนวทางในการ a เล่น couple away เนาะ from Kaluas แบ and บเก่งมากทุกคน Leviathans. แบบทุกคนเก่งมาก Armies, yes, you do have yours, but money is not there for a full buy. Stack right around the corner. You gonna be able to deal with this? Do you have something to check? It's Premi taking point, so who knows, might just even get all three. Clone absorbing a shot, and What? amount of damage is ๆ อุ้ย tied. โหตาย Down with 2 HP. ตายเลือด Kill that DRX would love to have. That immediately does have full sense reeling back โดน away from the A โดน side. อีกฝั่งหายใจลดต้นคอก็ตายแล้วจริงๆตอนเนี้ย You come out of that unscathed as DRX. รอดไว้ได้ยังไง Fantastic. โดน อะไรนะ โดนรีคอน Shown there. ติ๊กก็ตายแล้วตอนเนี้ย Shifting. โดยยังไม่ทันขาดคำเลยอ่ะ Dimensional drift going to be sent out from Hermes. To that edge. Scouting around the back to try to see if he can maybe peel some of this pressure. His string shrugs it off, finding 3. สวย Exit a dimensional drip with only the sheriff in hand. Not too much to be done there. แต่ฮอนมินวิ่งเร็วมาก Has a quick rotate, but similar story. Just the sheriff เช็คหรือเปล่า available to him. ต้องวางปิด Around the default, the tap of the plant. Time starting to dwindle. Has the Vandal. Has the fight going his way, but now the time is gone. Holy shit Ran away in the previous round. Does it this time in Oh. victory. DRX โอเคไม่เป็นไร themselves a third round win. NT The NT hope for a NT โห fourth and a โหด half. มาก สวัสดีนะคะคุณเจียง It's just nothing is coming easily here for DRX. No, not at all. Except for ตาย that. ตายกันสอบทรายโอ้ยไม่แย่จริงๆอ่ะ Trying to shoot the prowler and then I mean, better lucky than good ตอนนี้ sometimes. โดนทุกอย่างจริงค่ะ กระสอบทรายจ Fleeing ริง there, ตอนเนี้ย really nice work. หายใจก็โดน Little bit of วิ่งก็ extra โด angle น อะไร outside ก็ of โด the น cyber cage and gets a huge 3K. On plus so far. แอบสงสารตายมาก Spot onto the site. ตายแบบตายโต Look at the เก็บมาก reinforcements เลย here for DRX. I mean, well, it's because Full Sense has just been death balling around the damn map. they're just gonna try to fake this.
โอ้ยวิ่งไปอ่ะ Starts it up. Lockdown in hand. Flash gonna go through. They were able to find the kill, and now they see that there's no one else home. So DRX ไปแล้ว quickly ไปนู่นแล้ว have วิ่ง an understanding of ไท this ย one, but อ่ะ he's แล้ going to ว be inside track to the site for อุ้ย full อุ้ยอุ้ย sense. อุ้ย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  Advantage is there. As Nightfall, Cosmic Divide, both going to be invested here, but they're going to be finding necessarily that much value. This Cosmic Divide will dissipate อุ้ย pretty ถ้าเกิด soon ว่า after the plant. ถ้าเกิดว่าใช้แบบใช้ระเบิดของต่ายแล้วแบบตาย5 คนนี้เท่เลยนะ Fire Holy attempt shit. bring into Hall, able to find the first tie, going to be taken down. Kahlua dead. Hermes able to find 8-4 Premi. แล้วเนี่ยเซ็ง Now just Leviathan. An ace clutch necessary. Make this a 9-3. Just for the first. Just เอ้ย a นาย hero ไม่ opponent. เป็นไรนายทรีก็ได้ Will โอ้ be ยเคิร์ด DRX recovering a fourth โอ้ย round win. เล็กเคิร์ด Okay. ไม่นะ There's a 8-4 pretty แล้ว nice little round there. You know, you get a little bit เอ็นที lucky ค่ะ with your timing and your 8-4 read to นำได้ try อ to ยู่ go for the lockdown position. In terms of it just being alone, there was nobody to cover it. Now, you know, it's a decent reaction for full sense. You go back to the other side of the map, but I love the way Hyunmin is playing selflessly there. He is just running around as a drone, just making sure that the teammates behind him are able to get those kills that much easier. Just ends up being a bit of a misread from Full Sense. Obviously, if you knew how many players of DRX were going to be on that A side of the map, you wouldn't have to try to fake it. So, No. unlucky Bridget boys. But still, great calling from it. Just, I mean, yeah, great shooting. nice round นะคะ Remy, nice half nice half Fluid, those two, I think in เฮ้ย particular, แต่มีแค่เรื่องนี้แหละ wonders both across โอ้โห you เอ know, อ their พาวอีกแล้ว opening series and this one here. ท่านนี่ก็ตึงเกิน See if they can keep it up. We switch halves because now it's DRX's turn to kind of look like they might be starting to find their momentum, their win. These Mako's family members? That's all it said, don't say, so maybe, I don't know. Yeah, one said Opa. So, I don't know. Maybe they're just a couple. Either way. Little bit of time for Termi to communicate once again, but now halftime is over. DRX. Let's see. They're going to maintain the lead in pistols. Heavy stack, though, from Full Sense. มาครับมาครับไปต่อ Solid read, solid understanding on this side of the map. Is immediately kills start เอ้ย flying. ใจเย็นพี่ชาย Flashed 3-2 off the angle. They 3-2 have to backpedal, but the paint shell will hold Hermes away. Oh, Jit. Was kind of hoping. Yeah. Gotta watch this way. Make sure they วิ don't วิ rotate. วิ Nope. จิตเฝ้าอยู่ Gonna watch this angle, so they're gonna have to dedicate a player to it eventually. จิตแอบดูอยู่นะฮะ For now, just keep nice nice wiggling this corner. Oh, Sets Ow! up the turret and lets them know Oh! if they decide to backpedal out, but with that kill, should be pretty confident that they're still going to look to plant on B. huge shot there. Huge. He crashed into Hall, but risky as all hell. No information about potential player positioning from that angle. Just fake it instead. Backs away the Nebula Fallen. One set up now for Leviathan. Hermes gonna play into this as the concuss comes through. เอ้า It's gorgeously done from DRX. Hermes able to อ๋อ find 3 in the round. เดี๋ยวนะ DRX starting Oh, off the half TNT. the only way they can afford to. That's so well handled by Hermes. Welcome to DRX. That's a hell of an impact round to have. Just well assisted as Mako. โอ้ยตัวโผล่เหรอ I'll stun off the แล้วคืออันนี้ tap, ยังไง push the smoke. เกิดอะไรขึ้น โอ้ You win โด the นส round. ตัน Put the trust in him and โอเค done well to it's earn okay it. it's okay For Marshall sure. now. As here comes pretty much all of Full Sense looking to overwhelm. Judge only going to be able to find the 2 here. The push to the corner and DRX
Looking like they're overheating a bit. 2 players left standing, some weapons to be recovered. โอ้ As NT ค่ะ Bane will go ahead, scoop up the judge, leave behind the Spectre. Solid efforts though from Full Sense to make that a bit of a nail biter. Yeah, got what damage you could done there. It's not bad in that regard, but big bonus coming up. You can hold the line here. It's ได้ going to ได้ be a ได้ very weak one. NT เมื่อกี้นี่คิดว่าจะโดนหลายตัวแล้ว Full Sense at least keep things โดยพ under ลังแห่ง control. บอย But แบนด์ man, นะ oh คะ man, if DRX could find a win here on this bonus, would that be a momentum changer, a game changer, a series changer? Breaks them completely open. Got a decent amount of strength behind this. Spain with a ghost, everybody else. Decent amount of firepower. A shock dart lob forward. Believe one of the nanos going to be cleared out. TP in and okay. Well, a little bit labored, but eventually finds the kill. Hermes just not ready for that position whatsoever. Being said, though, space has been given up, so the plant อุ้ can ยไป come แฟง through. น่าจะมีไปดูว่ามีตัวแอบกลางหรือเปล่านะแต่ทุกคนอยู่ในไซส์เนาะ See โอ if they เค can hold the line. Crash setup โพสแพนนะ back behind screen. No one there immediately at risk. It looks like it is just going to be a fake in the end as Ty goes barreling forward, looking for the kill there on Mako. Instead, we'll get the spot on the freeing. Takes him down. Headshot found. Mako สวย gone. As it is flawless. clean, it is flawless. Full สวย sense. สวย Not ไปต่อ allowing ไป for ต่อ DRX to get that bonus converted. นำเย That's อะ what they needed. ๆกูแมป Exactly what you want to see. แมปข้ามปกติจะเกลียดแบบ Ty's สาม gonna มาก have his ult. แต่ไปเถอะแบบสามมากอยากเห็น It's a big concern for DRX. แล้วจะบอกว่าแบบ Certainly สามจริงนี่คือต้องไปเอาข้าวมากินก่อนนะคะหิวยังไม่ได้กินข้าวเลย A few of these were a little labored for Full Sense, but got through it in the end. End of the round a little bit sharper, โอ้ยสวย but just finding their moment. แต่ว่ามีบางตอนนี่คือแบบยิงแล้วแบบยังแบบ Rifle เมา be เลือดแล้ว rifle แบบเสียว round. สันหลังแวบเลย Showstopper, the only ult to speak of for เอ now. อหายใจ Mako อยู่หายใจอยู่ไอ้หนุ่ม Hermes as well. So could see the dimensional drift be played for, but Hermes is out here. He's just Oh my god. sprinted behind this. Oh my god. 4 players on the opposite side scaling forward. Seems like, oh, well, now they know that he's here and he's not going to take his chances. Just goes for the immediate exit. But he saw check so in much. towards club. Still have the trip set up to try to stop any potential flank around the back as Hyunmin is just โอ้ย getting เกือบตุย ground to a fine paste by that nano swarm. Down to 58. Primmy finding a timing. โอ้เสียดาย It's only going to be good for one, though. Looked like he was going to be able to get out scot-free, but Mako quickly does pivot and get the punish. Tucker the corner, Hyunmin spotted, drifts back across. Showstopper out, Hyunmin dead. Player advantage once again established for Full Sense. Quick lob of the paint shells, but no one there to receive it. 3 remaining players from DRX all fanned out. Trying to cage forward. Deny the spot of the turret. The defuse now starting to be stuck. Push out. They all pick a target. Klua getting สวย 2. สวยสวย Full สวยสวย Sense ไปต่อไป hitting ต่อ double digits. It's one of those rounds you like to see where a team is in sync on the retake in terms of everybody knows where they need to be, who needs to do Soi, what. soi, The soi. quick ping there to set up Ty Map for the 3, let's showstopper go! onto Hyunmin. The โอ้ย clear เหนื่อย of the front of sight with the หายใจนะคะ U-tilt. And then หาย everybody's ใจ watching หายใจ their angles at the end. อากาศ You're checking อ that อกซิเจน cyber ที่ cage. เหลือ You're เกิน aware that freeing is going to be trying to make a play from there. ออกซิเจนบริสุท Everybody ธิ์ watching all the other ออกซิเจน extremities. Now that was a nice round from Full Sense for the protocols. Once again, DRX ออกซิเจน penniless here. Yeah, Cosmic Divide. Primmy, well, does get spotted out, so backs away. So, well, Outlaw, not a concern for now. Just the Bucky. Up ahead. Trying to lead the way. Full Sense is just going to try to shut this down. Kalua taking point. The sprint forward, freeing able to find Oi! one, finding 2. Oi! Ty and Kalua both going to be eliminated, but Leviathan Oi! still trying to hold his own. โอ้ my god พี่ชายติ๊ตี้เหรอเนี่ยไม่นะ And with that advantage, dimensional drip now being committed. Spot on the Primmy. The call being made. The no scope. Just clipping Hermes in the leg. More than enough to take him จิบอย down. I believe in you Now,
It's all on the shoulders of Jit Boys, who finds the timing, intercepting Bane before he can exit back into main. Freeing now. Recovered Vandal on 60 HP. His camera cleared out. No other util to speak of. The tap there. Freeing is interested. Oh! And he is dominating. Thrifty confirmed his freeing hits. What a hell of a shot. Wow. That freeing really back to that kickoff form we saw in 2025 here. Winning rounds. Woo. Nasty second shot with the Sheriff. Let's see this last one. Clean. Nice. Very, very nice. That's a big one for DRX. Ribby with an op. Couple ults there. A lot of ults. NT That's the problem. It's still a กำลัง ways จะบอก away มี from ท่านอยู่แต่ breaking ท่าน the ไปซะแล้ว economy. ใช่ Yeah. ท่านไปแล้ว It's not going to get any easier. The freeing's got money. That is true. Right here. Exploring around A main. No one home to receive this pressure. Ty just tucked within the sight around that right side corner. Fast lane set up. Ty trying to scale forward. Zones him back for now. The Hunter's Fury going to be opened up, but it's going to be Leviathan able to find one. สวยตาย Taking down Hermes now gone. Both duelists dead on the side of DRX as Mako can only find a single kill. Bane frantically has to backpedal. His way around the corner is Cosmic Divide now. Will lock them back out of main. Plant to come through, but it's a 3v4. Pretty dire positioning for DRX. Found you. Goes the drift. Should see a couple here. Ooh, sticks around for the one. เฮ้ย This time able to go ahead and get the better of him. Blanco down to a sliver, 2 HP ส now วย dead. Spain get backstabbed by Primmy in full sense. Continuing to maintain firm control on Pearl. They get up to 11. 2 more to go to send us to split. สวยสวย It's gonna be Let's go let's go One of those let's go. days where nobody can win their map picks. It's absolutely bananas. But it's kickoff and it's early. Everybody's still trying to get a feel for what works, what doesn't. What does work this Oh, time? Trim out of the dimensional drift. โอ้ย Thank God ท่า it น did for full sense. โอ้ท่าน Could be ท่าน a เอา lot ให้ scarier if he's not able to find that one. ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร But คุณเบียวเดส DRX there จุ๊ kind of จุ๊ just จุ๊จุ๊ forced to take that site. Full sense just gets so aggressive at that Hunter's Fury. They were hungry to shut Bane down. Able to claim a few lives along the way anyway. Remy still watching mid, but not this direction. Art. Where they want to go. Freeing had enough for a rifle, the hero rifle. Give it to the hot hand. They went for the peak. Shot not quite connecting though, so Mako's still alive. Spring starting to scale โอ้ย forward. พี่ตายพี่ตายอ่ะพี่ตาย So damn crisp. ได้รู้สึกว่าได้ยินเสียงแบบว่าสตรีมเมอร์ผูเซน Towards the stack ตา site. ย Players here, including Primmy, with that op. Repositioning, it springs out. They now know about it. Can they do anything to shut him down is going to be the question. The answer, no for now. Gunman does get taken out. Hermes freeing, both fallen. Whoa! Push of the smoke and Bane instantaneously. Find a headshot on the Leviathan. DRX making a very serious go of it here in this round. The Primmy still to be contended with, still a threat. For the moment, no eyes on this position from Jit as he works his way back through Art. เฮ้ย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  Nearly found, but in Oh, fact, sorry. it's going to be timing for Jit Boys. Mako had the read, he just didn't have the reaction time. His turret set up to try to distract Bane. A fadeaway shot through the corner. Primmy just trying to bait him out. There they are. Recon securing it, spotting him. Time. Yep, just keeping him off that defuse. No survivors. โอ้ย The round is DRX's. โอ้ย Themselves a Red Bull clutch. ตายบอก as all ตาย five พยายามแล้ว players remain ตา dead on ย the อ่ะ floor. It almost just feels like we're in a battle between Freeing and Primmy to see who can take the other out first.
and then just run the round over after that. Some just absolute wildness in the middle of this. Bane, when he walked out of that smoke and hit that sheriff shot, absolute difference maker in that round. Oh, I mean, without that, feels like they're screwed. Yeah. Let's see though, DRX, get this one, get up to 9. Economy will be shaken up significantly for Full Sense. Deploying drones. It does feel like the absolute must-win round. Yes. Don't see this one getting into OT. If you can win it, you can break the economy a bit. A couple ults maybe as well. And if you get both of those out, NT ค่ะ NT Feel ทุกคน fantastic เรายังนำอยู่ as อีกแค่2 วัน 2-3 ราวถ้าสมมติว่าเราเล่นได้ 3-2 split เล่นแบบว่าไม่ประมาท mid to the มันได้อยู่ Killjoy แล้ว alarm bot. ไปแบบ3 ต่อ Literally nobody watching art. But DRX isn't even thinking about it. They're I is also trying to rotate over towards A. It feels like Full Sense pretty damn convinced, but now that Primi starts peeking into A main, we'll start getting a bit of a different idea here. As the turret does confirm presence, Shotgun's forward. We'll find a bit. Jitboy's just tucking back the Judge. Now ringing out. Cutman Sweet. taken down. Re-wraps around the backside of Halls. อะไรอ่ะมันเงียบไปหมดเลย สวยดิ Jitboy just piling into him. And he's just dispatching them one Sweet. after the other. A 3K พลัง for แห่ง the จันทร์ว่ะ KJ. And 12 rounds now. racked IDL up ของ for เรา Full Sense. Match point สวย in สวย their สวย hands. I guess the call there for DRX is just, well, we got hit by the Nightfall. Let's see if we can catch him off guard. If we just swing into the alley, maybe Jitboys are backed fully off. Nope. Found out the hard way. Starting to have some fun out there now, for sure. This is okay. Cruz takes a timeout. I have to ask him about this afterward. Yeah. Oh, yeah. I was just, I had to have one of those moments where I was like, I'm pretty sure TRX used both their timeouts like way early, like 2 rounds after. สวยสวยสวยไปต่อ Yeah, ไป I ต่อ think that this is a serious timeout. I think that this is one of those concern points. You're right there. You're on the cusp. You can start, loosening up a little bit at times because you feel like, okay, yeah, we got a 4-round lead. We're there at map point. We got this. Yeah. And then suddenly things start to fall apart. So I think that this is proactive. But another part of me thinks that this is minor revenge for when Termi called a round 12 timeout when they had a significant advantage over Talon back in 2024. So I wonder if he's that petty. I do want to investigate that, but I also Let's go, think let's that go. it's legit. That would be incredible levels of pettiness that I would kind of appreciate. Regardless, I actually don't. I think more teams should consider stuff like that. Especially if you have a set play. Oh boy. Oh. Ooh, Reem, Wait, Pat. so lucky to get away from that. Can't believe that didn't hit him. เฮ้ยรู้สึกแปลกมากคิดว่าจะได้ซะอีกแล้วน่ะ Backpedal there as B site will be abandoned. Just a quick rotate up and over the top for Jitboys. Does have that lockdown available. Bane. คือเฮียวีโกแล้วแต่แบบไม่มีใครอยู่ No Fury to speak of. So สวย DRX, entrenched positions that they have at the moment, going to have to be abandoned should that ultimate come through. It's only a matter of time. Pulling them in. There you go. Oh, wait, never mind. He Got it. Got it off the plant. Yeah, okay. Was able to grab that one up. Ribby taken low, but still alive there at the corner. Mako chasing forward, looking for a kill, but Primi's able to win the fight. High Jitboys, Primi all falling to the wayside of Springs, able to find 2, Bane with 1. 3v2 advantage for the side of DRX, but now getting whittled away at. Spring the last one standing. Leviathan able to swap the weapons. I know exactly. Grabs himself a vandal. The neural theft popped out, sees him holding the defuse. He's got it up to half. Look to take him down! But Leviathan stands tall! เย้นายโอ้โหเก่งมากสวย Show up on Pearl! And they extend this all ส the วย way to a มาก third นา final ย map. Yeah.
Man, Scrappy scrappy game is starting to get down ที and นี้รอ dirty. ตายตื่นก่อนนะ And I think that's exactly what แต่ Full จริง Sends ๆแพนด้ารู้สึก wants. ว่าตายน่าสงสารมากอะ But ตายโดนทุกอย่างอะตายเป็น was คนแบบ really เข้าหลักให้ impressed in เพื่อน some of อะ their attack side rounds จ in ริงๆนะแบบ particular with their น่าสงสาร macro, มาก with แบบ their โดนทุกอย่างจ kind ริ of งๆอะ reading เป็นเหมือน out ตัว the ล่อ map เป้า with มาก their เลยอะ ability to find the yeah, open indeed. space to เอ้ย outmaneuver DRX. เอ่อ You know, this is GG theแบบ map สอง Bruce ค่ะ is a little worried about because he feels like the protocols, the fundamentals, so important here on Pearl. But his team looked really sharp. They got him. Yep. They got him. Ribby continuing to just work wonders for the team. What's he at? Plus, oh my God, he went plus 13 on that map. So he's plus 29 right now. Yep. Good God. Plus 29 after 2 maps to play, and it feels like the only way to go is up. ตายพยายามแล้วจริงๆอะทำดีแล้วค่ะแต่ว่าให้เพื่อนเข้าไซด์ได้อะแพนด้าว่ามันสำคัญมากอะเป็นเหมือนแบบคนตายคนแรกก่อนตลอดเลยอะเพราะว่าต้องเหมือนเอาหัวเข้าไปก่อนอะหายใจได้แล้วค่ะจริงเฮ้ยอุ๊ยอย่างนี้ต้องไปหาอะไรกินแล้วล่ะโอ้อุ๊ยแต่ว่าถ้าดูไปแล้วหิวกินแล้วมันกินไม่ลงจริงนะโอ้แพนด้ากินไม่ลงอะกินแล้วจะกินข้าวลงหรือเปล่านี่ เขาพูดถึงว่าเขาพูดถึงแบบว่ากำลังคุยเรื่องผู้เล่นอยู่นะคะกำลังพูดถึงเรื่องแมปที่แล้วว่าแบบเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ายังไม่เห็นแบบว่ายอนมินได้เฉิดฉายละกันอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเป็นห่วงแต่จากที่ดูสกอร์ของยอนมินแล้วอะก็รู้สึกว่าแบบว่าเป็นห่วงนะคะว่าจะเล่นยังไงเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ยังไม่ได้วอร์มอัปเต็มที่อะไรอย่างงี้ โอ้โฮชั้นโหดมาก โอ้โฮเกินทุก map อะเกิน300 ACS อะจริงๆอยากเจอเฮ้ยใจเย็นดีคุณ KDB โอ้โฮใจเย็นพี่
ใจเย็นพี่ชายโอ้ยแพนด้า For เปิดเสียง Preference, ให้ there โอ was บ a แล้วกัน time นะแล้วเดี๋ยว when แพนด้าก็ something ไปมิว wasn't ที really หลังนะ comfortable กัน on the นะคะ Yoru เพราะ and ว่า then I picked up the Yoru after like the same with us เปิด before ปิดๆแล้ว Jim แพนด้า was ก็ still งง learning เอง the ด้วยเหมือนกัน Yoru นะ and then once you get to the format where Premier is now getting more comfortable with the Yoru then that team also we've been in this Yoru meta so long so the team also becomes much better because now I feel like almost every good team needs a good Yoru player if you're playing this type of style and this type of meta right now. Exactly. And when you look at inside of DRX, we saw Hermes. Earlier, he was very, very impressive, but as the match goes on, suddenly you're seeing that the synergy between him and Hyunmin isn't exactly there just yet if they are going to do this double duelist. On the side of Full Sense, it actually isn't amazingly like, you know, all there, but it's just that Primi is Primi and he can just do Primi things and just 1v4 everybody just like he always does. And that puts up the numbers. But on the side of DRX, again, that synergy for that kind of composition just isn't quite what we expect. Yeah, I mean, I feel like เขา that บอกว่า map สำ one, หรับ they ฝั่ were ง able to sort DRX of นะคะ beat แบ them บว่า on เรื่องการ solid เล่นไม่ macro. เข้ากัน I อ่ะ think they รู้สึก understood ว่า the ยัง map ไม่ in a ค่อย way, เท่า and ไหร่ they dealt well with the นะคะ sort of ยัง gimmick ทำ that เหมือน Full แบบว่า Sense ยัง were bringing. ดูน่า Maybe จะ gimmick ทำได้ is ดีกว่า harsh, but นี้ the นะคะ off-meta approach that Full Sense were bringing. But then in this map, now it was more head-to-head. It's pretty much a mirror. Then you just see that they're not hanging, and all of a sudden it creates these big questions. So I do wonder what DRX are going to pick going into Split, because we've seen how Full Sense approach this map already. Yeah, and I'm not sure how many teams can, you're talking about hanging around with Full Sense if they are really warmed up. Yeah. Right, DRX are going to have to show that they can hang with a Full Sense that's upgraded their firepower with Leviathan, and he's really putting up like really good performances and getting a lot of important kills for the team. Yeah. So they're going to have to show that they can handle that aggressive firepower from Full Sense. Yeah, and he can handle himself in the clutch too. Yeah. When we talk about Split now, and remember, Full Sense previously when they were on Split, Leviathan, that was actually his map too. Yeah. He had quite a showing on this map versus Zeta. So I have to feel like Full Sense are feeling pretty good going into this third map. Oh, that we're feeling great. I mean, I can't. What was the scoreline for this map? I can't remember it exactly, but it was absolutely dominant. It was 3-2 versus Yeah, Zeta. 32. Yeah. So, I mean, you can't get better than that as a map 3. They've already played it here in Pacific. They know it's good for them. They know how to approach it. The question is on DRX now. This coaching staff has always been revered for being able to kind of แบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง side with นะ their คะ opponents คือ quite ลักษณะ well. การ So, เล่นเนี่ยต้องบอกว่า what's the answer? ก่อนหน้านี้ที่เรา Well, ช they นะ have มา two ได้ maps to เนี่ look ย at now. เพราะว่า Like ไซ the ต้า first เอง one, ก็ they ยัง got off to a good คือสำหรับ start, and เรา I อะ feel เรา like that เปลี่ยนโรสเตอ 5-0, ร์ I ใช่ไหม think it was, it really DRX it kicked off from เหมือน there, กั and น they won นะ the แต่ว่า breeze. Yeah. But they ทาง were ฝั่งของเซ starting ต้า to นี่ get comeback at the end, น่า so I สอง think คน maybe ระ there วั was ง some worry going นะ into นั่น the ก็อาจ second จะมี map ความแตก for ต่าง that กั one, น and then I just hope to see a full ที reset นี้เนี่ย for the third one. But at the moment, I do ด่าน think ต่อไปเนี่ย they นะ need to be a little bit more careful when they're ดู taking น่าจะ fights against Full Sense, because Full Sense is น่าสนใจนะ very แต่ much ก็ grouped together, ไม่ like รู้เหมือน they're กัน very ว่าจะออกเป็นยัง close ไง together. So fighting them when you're not debuffing them with util sometimes is very difficult if you're just trying to go raw aim and just trying to take the fight. So I think that plays into Full Sense's like advantage a little bit. So I think they need to be a little bit smarter in terms of how they take some of their fights. Maybe try to use a little bit more util when they do want to re-clear a main and they want to go for a fight. And then of course the OP, they need to get the OP and they need to pick these guys off. Yeah, I also think they need to hit the ground running when it comes to Split. Just because we saw earlier when they were on the first map, right? Full Sense, they weren't really playing the pace that they usually can play. And when they're not playing that pace, their style doesn't work for them. They can't take the aim duels. They can't get those advantages. So they need to be able to go in and go really, really fast. Yeah, I mean, absolutely. They love playing fast. This is an aggressive SEA Thai team. This is what they're known for. Aggressive DRX SEA is Thai not going to team. be surprising. จริง You know? ค่ะ They shouldn't be caught off guard anymore by this Full Sense approach. So like you say, I need to see more util. I need to see disciplined setups. Trap them into these areas where you can take the fight. Because Full Sense will come downfield. They will come to you. So have a plan ready. Yeah, something they've been known for as well. Absolutely. I think that going into Split here, again, Full Sense, they know what to do. They know what's worked versus Zeta. They had that 13-2 scoreline. Can they do that versus DRX with this Asian comp? I mean, this is pretty much the same as last time. It's double duelist, but we're seeing Full Sense take that raised as the approach for Dai, and Hyunmin staying on that neon. We did say we wanted to say a little bit more from him, so now it's going to have to be the time when he maybe reaches some Dambi levels with the neon. I'm curious to see his neon here. It's very, as you said, Morgan, it's very similar on what we've been seeing on Split. We're going to see a lot of back
and forth between the double duelists, and I want to see how both teams are using the Yoru to try and rotate and not only going for aggro things, as I mentioned a little bit with Nongshim earlier. Yeah, it's gonna be a big question as to how, again, that synergy can work. We already know that on the side of Full Sense, it does work. Does it work มา for ครับ DRX? มาครับ We'll find out as we step into our third แมป and สา final ม map โอ้ of ย this ยาวนานเหลือเกินวันนี้ คิดว่าจะได้นอนเร็วซะอีกนะเนี่ย We are going the distance in both of our series here tonight. Could we get Full Sense taking down ไม่ได้ปิดค่ะ DRX, ตอนแรกอะ another เพราะว่า one of เดี๋ยว our แพนด้าไปตัดออกเลยค่ะ ไม่งั้นน่ะแพนด้าลืมเปิดปิดไง คือตอนแรกอะอยากจะปิดเสียงไว้เพราะว่าบางทีจะลิขสิทธิ์ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้แพนด้าแบบ We are about to find ถ้า out. เดี๋ยวพอแพนด้าลงไลฟ์แล้วว่าแพนด้าจะไปมิวเพลงในช่วงนั้นอะเพราะสุดท้ายเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่เพลงขึ้นอะปกติเราก็ไม่ได้คุยนานอยู่แล้วปะแพนด้า See if ก็ they แบบ can get that going for themselves. นั่งหายใจ We already know what Full Sense likes to run. เตรียมตัวออกซิเจนเข้าก่อนเกมเริ่ม As the option นะคะ for your คือตอนแรกอะ entry กะว่า duelist จะไปเข้าห้องน้ำอะค่ะแต่ว่าแบบ bandit as well. Poor Ty. ลุ้นมากนะคะ Up close and personal. เดี๋ยว maybe up แพน on ด้า that ไปมิว ramp. เสียงเอาทีหลังแล้วกันนะคะ Patience เปิดปิด being แล้วเหนื่อย shown. จริงๆโอ้แบบ Full Sense just saying, okay. แพนด้า let's ก็ make จะ sure ลืมอ่ะแล้วพอมันไม่ได้เปิดแล้วไม่ได้ยินแพนด้าก็แบบรู้สึกแย่แทน landed right in their face. One shot to clear, otherwise wouldn't tell you much, but spotting out Primi, that's going to give you a decent idea. This young man trying to slow up the approach, but really bolt goes to main rather than ramp, which is where the lion's share of the players from Full Sense are located. Now to check. Bane on the corner, spotting him out, but both players just going to be backing away. So for now, looks like the pivot going to be coming through. Plenty of noise made. Hermes looking in behind the box here at mid. Full Sense, do they read it? Prowler's not going to be checking for it, but Ty is watching. อุ้ย Lua is nice winning. ตาย Hermes gone. ตายดูอยู่ Their advantage now here, and look at the Wait. rotation call. อุ้ยคม Primi gives them the bad news. อุ้ยกลับมา He's freeing อุ้ยคัมแบ็กว่ะ right between the eyes. กลับมาว่ะโห Ty didn't even take any damage there in that exchange at mid. Huge advantage for Full Sense. It's a double hold there within the smoke. Now pulled away from by Ty. And as it dissipates, they both just back up into heaven. Yemen already eating a bit of damage, but now Paranoia dead. สวย Leviathan able to collect it. Bane's position known, and Mako just starting to arrive. Is going to have to try to contend with Jit Boys to start. Rides a rope, Wait. does manage to win the fight, but falls down to 9 HP in the process. The Haunts out, the Overwhelm coming through. Bane finding Wait. 2 more kills. คม Whoa, Now a whoa. third. He's 1 HP though, and Primi should damn well be good for it. And even if he's not, the time is on thetheir side. Full Sense. ส Another วย pistol under their belt. Another solid start Woohoo. to this map. I was so ready to just sing the praises of Full Sense in that round. The end was a little bit of a coachable moment, I'll call it, where you can be a little bit more patient there at the end, but the awareness through the roof here, the adjustments they're making mid-round are absolutely gorgeous. This call to shift Leviathan over to help you out back towards the opponent's spawn is เกือบแล้วนะ stellar. หลอนแล้วทำไมทำให้หลอนอีกแล้ Just ว give a เต little bit too much up, ง you know, these 1v1s that you don't need to be taking there at the end, but other than เมื่อ that, กี้เนี่ยคือแบบหัวใจตก freaking phenomenal วูบ from เลย Full Sense. Great calling from Jit. โอ้โห And then position just around ทำให้ the ต corner. กกระจาย Mako อีกแล้ว jiggling. Look for a little bit of a trap set up here, but Full Sense are able to slip the net. ทำให้ตกกระจายจุดๆทำไม Cycle forward as Hermes tries to linger within this one. Full Sense are very wary. They're like rogues, man. Their trap sense is so good. Well, just dealing with these tricky plays, and there you อุ๊ย go, สวย Ty swinging เข้า out, เร็วเข้าเร็ว dealing with เข้า Hermes. เร็วใช่ Tried to go for ไปเลยตาย a bit of an ไม่มีใครอยู่ That's going to open the door for Full Sense to try to scale a bit. อย่าลืมหาย Smokes ใจออก out. ด้วยได้เลยค่ะ ลืมนะ Shows ตอนนี้ through แบบว่า sight คือจริงๆถ้าเงียบไป is โอไม่ต้องใส่ fully ใจ Full นะ Sense. คือแพนด้าลืมหายใจ Have จ to wait ริง this out. DRX at this point, dying to the spike would be nice. Yeah, Spike Death certainly is going to be ๆ ไปอีกแล้วพี่ชายเรา you could hope for here, but Primi doesn't want to allow that. Clears the haunt, but looks like after that, แต่ว่าพิมพ์นี่เป็นคนที่ยิงมาแชลได้เหมือนเป็นปืนพก aggressively มาก as he normally would. เว้ย
Tequila on the approach. เอา His life, Mako able to อ๋อ find แต่ไม่เป็น one. ไรนะฮะปืนเล็กปืนน้อย ไปแกะ Last few moments. This is when Premi's going to go out, try to rack up some charge here towards that. What's the difference on a couple of shots? Bane will get another one, so fast charge towards that Nightfall. And 4 remaining players of DRX can just go down to the spike. So overall, แต่จริงๆน่ากลัวเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าฮอยมินนีออนแล้วแบบลั่นๆขึ้นมานี่คือแบบ Yeah, น่า it's กลัวเลยทีเดียว not bad as far as like eco rounds usually can go for DRX. You're able to prevent more than one ult charge going over, so you'll take that, honestly. And just watching Kilo on the cam as he was going for that lurk into mail, just cackling to himself. I don't know what's going on, but vibes good for Full Sense after winning on Pearl. Bit aggression here. Freeing, just backing off after clearing the Prowler. There is a snake bite. Slow him down a bit. Only one flash left for Primi. All the other util expended. ไปไหนดีโอ้ไปหรอ Just gonna have to be a little careful. Trying to use the poison cloud. Get forward. Bane confirms. Whoa. Hermes able to find one before getting traded, but very swift and nice there from Kahlua to be able to do so. ใจเย็น Slide across Hyunmin. Oh, สวยคิดว่า shot and Bane unable to maintain control here. Push out of the smoke and Leviathan will get taken down. Hyunmin trying to escape the Nightfall, barely manages to dodge it out, but now it's a 3v3 with the plant coming through. มาแล้วค Full รับ sense. TVT situation Once again, themselves a bonus conversion. Cover going out. อุ้ยหลบมุมคิดหรอ It's not for me alive. This has to be a concern, but it's not him finding the kills for now. สวย He'll find the final. Now 3-0 start once again. Shades of Pearl resurfacing here is Full Sense. Looking absolutely and completely in control. Man. Just, again, just very patient from Full Sense. Showing that they can get the game done in a lot of different ways. Getting onto the site, trying to play off that seize was Bane, but just immediately done with. Crosshair placement, fantastic. Killua, 3K, and he just used his Nightfall in this round. He's got 3 more charges already. มาแล้วครับ เอารอ Feeling it. Primi saves that flash for the last moment, puts it to darn good use. เอาจริงป่ะแพนด้าว่าถ้าแพนด้าเล่นเองแพนด้าจะงงมากเลยแบบสโมกมันเยอะไปหมดเลยเว้ยแล้วเขาดันน่ะแล้วเขาดันเยอะเว้ยแล้วแบบสวนทางเว้ยเอ้ยเอา And Kahlua มีคนหนึ่ง one, and Bane just a moment late. Find that punish. One more shot would have done the trick. shadows travel. It's like now taken plant going in. Ty going to be 2 charges away from the showstopper. And this late lurk digit boys. Oh boy, he spotted him. And he's already got the knife out. They may as well go for it after he checks down the way. Quick swing does manage to fall. คนเราเนี่ยนะโอ้ย That Vandal, and he's going to look to save it. เราเห็นแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกเหมือนแบบสมองคิดอยู่ด้วยนะแบบ Really, really good stuff in terms of trading for Full Sense. Playing together as a team, something that has really benefited them. Freeing, collected by Leviathan. There you go. 4 rounds เหมือน to แบบ kick หยุด off อยู่ Pearl's อะหยุดแล้วก็หยิบ backside ปืนแล้วก็หยิบมีดอารมณ์เหมือนแบบ is เอาป่ะเอาป่ะ still just as strong apparently. เฮ้ยอย่าไปฟันเขาดิ Absolutely เตงอ่ะ dominate against โอ้โห Zeta. They are not missing a beat here against DRX. This is a very important round for DRX. Coming into a bye. Just got knifed. Time out. โอ้โหยิงหลังมันยากเอาจริงๆอ่ะแอบรออยู่ข้างหลังแล้วแบบยิงอีกตัวก็ได้นะแต่ไม่เอานะน่ากลัวนะเราอ่ะจะทำอะไรลงไปเนี่ย
แล้ววีนมาโกะด้วยใช่ไหมโอ้โหเฮ้ยเราลืมว่าเราไม่ต้อง Here ปิ is ด DRX เสียง 2. ก็ได้นะ You still can't get it. You saw a full half of their attack side, and that's where full sense opts to go, and still not quite able to shut it down. But Glow actually laughing a little bit, so trying to keep the spirits high. You know the spirits are high for full sense. Jitboy's just giggling to himself after that one. Knife is, you know, you could argue that maybe he should have just kept the gun out and gone for the 2K, but gotta go for that psychological damage. I get it. I get it. ไม่ได้คือเอาจริงไม่ได้โกแบบ psychologically หรอกเอาจริ You งแค่ gotta แบบ take those แต่ไป opportunities. กลัวไงกลัวว่าแบบไปมีดเขาแล้วแพ้น่ะ Okay, Mako, maybe he's getting back to his old ways. Surely he's not going to keep tapping into the smoke. Yeah. Come on, guys. Well, it's a slight reprieve. Bane at the same time. Deep push down towards the spawn. Starting the drift back now. It's kind of been here in mid. A couple shots out from the vent side. Nothing down yet. Just a silent drop. Just pulling back away from the angle. Giving respect. Full sense. Very much deserve and have earned. Just looking through, Primy was +7 in the first kill department as well, and Pearl, he is my word. No, My word. it's been gross. He is on pace to conquer the best of 3 kill record on land. Oh. As there's another one. There you go. One step closer. I might just be rooting for that at this point. He needs, I believe, 22 more to tie Osbus's record. As yep, Mako, not quite as smooth as you might have thought. Does get spotted there as Hermes at backside, able to find one. Caught a glimpse of Leviathan. Finds him, but doesn't really have any recourse, no way to escape. Primy will be able to flush him out. 10 seconds left. 2v2 as the plant comes in. Last player. But Chuck Oh. Payne is ready for it. Watching from garage. Moves it now to Jit Boys. Nightfall not connecting. In the Haunt's position. Gives them all the info they โอ้ need. เป็นไงล่ะ Crisp ไปมีด shots. เขาอ่ะทำไม DRX on จีด the อ่ะ board here around 5. Yeah. โอ้ Nice step up from Hermes with the ห op, นึ่งสี่ นั่น holding ไง the line at นั่ backside, น and ไง Bane with another couple very NT slick kills. NT 7-2 here. เราอ่ะ It's pretty crazy considering how disastrous those first 4 rounds were for DRX. โอ้โห มันยังไม่ถึง Great ไง stuff ประเด็น from Hermes. เสียดาย Maybe that's not exactly where you want that TP to go for Primy, but NT NT Nice, and yes, indeed. Hermes has an ult, has an op. Primy has his ult too, though. He's just gonna go right for it. โอ้ยเห็นแล้วเห็นเยอะ Yet again, full sense trying to go for a bit of a fake out. Leviathan trying to hold his own, does end up getting caught up. As Primy, he just exits, swings the pillar, finds Mako, and then just immediately skips town, jumps right back over towards this A side of the map. Spike on the floor, the peak. สวย Hermes is a bit too much movement, as well as the aim punch. Jit Boys conquers the operator. Now gets that spike in play. Freeing coming around the bend, not ready for it. Primy is just perfectly dialed in, and just to seal the deal, the pit is now in play. โอ้ You won't even get to explore it. 3K Primy, this is ถ้าท่านยัง his อยู่ map. This is ขอ his เพียงท่าน series. ยังอยู่ I mean, you're just really seeing the culmination of what we've known about this guy for a long time. You know, the top-ranked player in the SEA servers, finally convinced to suit up for Talon previously, now for full sense. And this is a statement game. This is him saying, nah, I may be the best in the world. There. The terror from Thailand just running over DRX right now. Quad โอ้ gamble แต่เมื่อกี้ stack จิต from สวยมากเลย DRX ที่ตัดออกได้ B.
อันนี้คือมี Vipers 2 คน might นะ have a ฮิโร little บา bit of มีเบน contact กับ here ฮยามิ between น each other as there's the push Ui. out. จิ๊ด Sent ใจเย็น Shit จิ๊ด Boys, the one eating a tiny bit of damage, but overall classic, just tickling at that range. โอ้ยแล้วไม่มีของเลยละเตง Ooh. เฮ้ย Getting a little bit antsy here, not having any information. โอ้ so they เขา go ลุมกัน push, หลายคนเนาะ looking for some information. Showstopper drawn out, but Mako already dead, and Hyunmin is Fan blown tickler. to smithereens. อุ้ยแล้วมีคน Ring now, matching the rotations, finds a Ui. nice headshot. He wants to make any Save kind of the go of bow. it, has to run down, grab the gun, but it's just going to be for the save. Or at least the attempted one. เฮ้ย Tied. เฮ้ย Already หาย tagged ใจ down หายคอ opponent. ไม่ดี Might คือ just ต้อง go บอกว่า hunting แบบ here. DRX อะยังไงก็ Taking it แม่ out น of นะ their คือ hands ประ here. มาทไม่ได้ No matter what, DRX แล้วแบบ cannot take away this round from full sense. It's แล้ว gonna เหมือน be ที่ six ครูบอกว่าแบบ already ว่า accrued on the ให้ attacker พยายามแบบ side. เล่นแบบดิสซิ p ลินใช่ป่ะ But, you know, this is แล้วแบบ where you want to do your จะเอาแบบ damage. จะเป็นเพย์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้ Double duelist comps. You know, the other thing I've been thinking คือเหมือน about แบบ is คือ just แบบ a ยากมาก couple นะคะ rounds ก็ ago นั่น when แห they ละค่ะ go for อื that มอะไรก็เกิดขึ้นได้ dimensional นะคะ drift fake เพราะว่า over เป็น towards B. I really like คนไทย that คือแปลว่า because อิ of สระ what we're seeing นะคะ here. แม้ว่าจะชนะแล้วนะคะ Willing แต่ก็ to throw แต่ bodies อะไร at ก็ the เกิด choke. ขึ้นได้นะคะเราจะ So ไม่ like รู้ stuff นะคะ like เพราะว่า that เป็น where you แบบ can ว่า get that info so quick. Like it's เอ a อ really นี่ smart อันนี้ไร้ call สา in ระ that นิดนึง regard คือ in terms of แพนด้าเนี่ย seeing the ไปคุยกับ tendencies of เพื่อน your ต่างประเทศ opponents and นะคะ trying ผู้ใหญ่ to ท่าน use ห it นึ่ง against them. เขาบอกว่า Sort of like เอ all อ coming together right now for Jit. He's really starting to get a good feel for the game, a good feel for what his opponent's doing and how he can throw little ถาม ideas ว่า at them to counter ถ้า it. สมมติว่าแบบ But ว่า here เพราะ maybe อะไร yeah, it's นะคะ against สำหรับ weaker คนที่แบบว่าต่าง weaponry ชาติ and ที่ you อา get ยุ a little มากๆ bit เหมือนมาอยู่ lucky ที่เมืองไทยแบบ in เนี้ย terms of their คือ their เพราะอะไร rifles ถึ there. งได้ That แบบว่า particular เริ่ม spot มา could อยู่ have been ที่ a เมือง little ไทย dicier หลาย for คนเขาก็ sense, บอกว่า but มีสิ่งหนึ่งที่แบบมีที่ trust น่า in ส your นใจแล้ว players ก็ break out of เป็ those น moments and they're just right back to it. อุ้ย Bit of a one-way setup here. As well, it's not going to be the Well, off for me, place to the- kill, but it is going to be Mako taking out Primmy. So key target found. พิมพ์นะพิมพ์ดูจะสงสารไปพูดที่ถูกเรื่อง Oh, Okay, William- it looks like maybe they hadn't realized it at Oh! first, but Mako is there, keeping him covered and now freeing. And โอ้ so เขาดัน much เขาดัน space. เร็วเลยเว้ย Scale forward into Ramen. Getting the catch there, putting the spike down on the floor. Now it's DRX's turn for a good response in the macro game. Give him a little bit. One enemy Oh. remaining. Freeing, Spike down absolutely mid. ridiculous. The fadeaway. He's still pretty well dialed in. And up we go. Hermes, operator, can close out Okay. the round. 6-2. เขาบอกว่าเมืองไทยเวลามาอยู่แล้วมันดูแบบเดายากอะคือปกติแล้วแบบบางทีต่างประเทศมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นขั้นตอนมากใช่ปะมันจะเหมือนแบบเป็นรูทีนแบบเป็นอะไรที่แบบปังไปอย่างเงี้ย If nothing นะคะ else, แต่ว่าเขาบอกว่า everything that we learned from เขาบอกว่าประเทศไทย last ดูแล้วแบบว่า frozen. มัน DRX getting around unpredictable นะ doesn't มัน really เดาไม่ need ถูก much of anything ชีวิตมัน because มีแบบ full อะไร sense. ก็ไม่รู้ You ที่ know, แบบ one and ไม่รู้ it's จะเกิดอะไรขึ้นนะ crazy แพนด้ารู้สึกว่ามัน Yep. มันสะท้อนได้ชัดมากกับสไตล์การเล่น And ของ again, คน it ไทย comes back to the adjustments that they're willing to make pretty quickly. So เราไม่ here, รู้ว่ามันจะ instead เกิ of ด a อะไร full ขึ้น five นะคะ stack, they're gonna spread the map a little bit more, put Primmy towards mid, still contest this space at main, but there is a response from Freeing, has his ult, so อุ้ยแล้ว wants to lock แล้ว down คือแบบออก mid ออกแม่นซะด้วย that pit. จิตจะโดนหรือไม่ Now grouped up with Primmy. Show some presence. I mean, showing some of that Yoru util again, trying to sell a bit of a fake. It seems like at least that's the initial idea. All this util being sent out from deep out. I mean, Bane is really trying to sell that there is not an operator in this position. Is he going to peek the wall? Yes, he does. A key target found once again as Primmy will get taken down, but Jit Boys quickly trades it. So a Yoru for a Yoru. อุ้ย Bane making his way over onto the Hey. rafter. Jit Boys. Oh, they're just Oh completely my missing each God. other. If either of them would turn around here in this moment, but there you have it. Bane Oh. finally does. Looks back at the same time, freeing, flushed out the pit, now dropped mid, exposed, and being about to be under fire. Mako and Hyunmin try to hold the line. Tide bouncing forward. Hyunmin able to find two, gets the transfer up for the third. 3 out of his 4 kills found here in ไป this นิด round. เดียวเพื่อน3 They 9ไปนะ needed it the most. It's been a quiet Yeah, series yeah. overall for Hyunmin thus far, but thatแล้ว was โด a นพิมพ์ very ด้วย loud นะ return.
แต่ว่าดีที่เทรดได้นะ อันเนี้ยเสียดายมากเลยอ่ะโหไม่เช็คหรอ Go the way ไม่หัน in terms of just เสียดายอันลักกี้ neither จะกัด team. แทมมิ่งจะกัด Full Sense misreads the end of this round. They go into the heavier stack, the two-player stack, and yeah, Yunman there, yeah, you got the 3K, but it still ain't feeling great. Not just yet. Need a lot more from that duelist who is so pivotal in their run to champions. He's just silently coming across Mail. Spot on the one. Sees Kahlua, relay bolt. Assist for the repeak. And Full Sense now just going to be drifting away from the NT ค่ะเมื่อกี้นี่น่าจะโดนแฟลชด้วยมั้งโดนบลายของโอเมนเนาะ Well posted outside of A main. อย่างน้อยก็ยังได้6มาละ Escape route. Prowler will go in the check. Sends out the clone and just takes the TP, plays it safe. Doesn't want to get overzealous, but at the same time, Full Sense with the lion's share of their forces start to push forward. TP the garage, Mako able to get the spot out, but now the real threats on the approach here from Heaven as Frank takes a full flash, but as soon as he regains his vision, manages the transfer for two. Primi doing very much the same. Drops down, finds Hyunmin. โอ้หาไม่เจอ Mako just gets himself out the back site, fakes the TP. It's all on Kahlua. Position is known. 30 seconds left. Removed. Finds the first. 1v2. The spike still at drop. Tag down to 35 through the box. 10 bullets remaining in the mag. Hermes there at alley. Very much denying him the access to that spike. 10 seconds left. Yep, that's the round done. DRX. โอ้แล้วตามมาติดๆเลยตั้งแต่เอามีดฟันอ่ะ Narrow margins. It feels like it's not for that ไม่จริงไม่ใช่นะ bit อัน of นั้น wall คือ bang 40 นะคะ damage. เ He absolutely would have played for it. Maybe could have managed to get it done. โอ้ยอ๋อ And it's sort of แต่ต้องดูรอบกันนะคะว่ากันเป็นยังไงบ้าง cycle of giving up a little bit of space for DRX and then collapsing together. Now it helps a ton that freeing did that. Yeah. โอ้ But อันเนี้ยเสียดาย it's kind of one of these rounds where you can Time out. lure your opponents into a false sense of security that you're giving them space, and then when they kind of don't expect it, that's when you collapse. That's when you hit them. เตาตึงซะด้วยนะแบบสุดท้ายเนาะ Ooh, just enough there that it wasn't spotted. You know, Ty was, I think, looking down and not out. And so โอ้ didn't ตาย see him ตาย initially. ตาย He had a window ตาย where เห he มือน couldn't หาย see ไป him นะแบบเนี้ย when he was fully แล้วคือแบบ flashed, ชอน but มินเขาตื่นแล้วแต่ตายตื่นหรือยัง it's starting to become one of those splits, maybe. Just have to wait and see. I mean, we love to say only bangers on split. Yep. Full Sense proved that that's not necessarily the case in their series 2 days ago, but this is looking like it might have the telltale signs of one. It's got to be the third map to be the banger. That is true. Yeah. If it's second or first map, Rather, it has to be the final map, let's say. There, If it's the best of 5. That's fair. Yeah, That's you fair. want split to be at the end as well. NT NT Let's flush them out. Well, Primi update. He's got 11 kills, which means that he needs 15 more to tie what I believe is the BO3 land kill record set by Aspas versus Crew last year of 82 kills. Goodness. Aspas was able to do it in 66 rounds, so if Full Sense could get a 13-9 and then break the record, that'll have it completely tied up across the board. But if they could do it even faster, then he'll take it in multiple metrics. Yeah. Well, he's got his ult and a judge. Couple ults, though, as well. Still the operator, of course, sitting in the hands of their Yoru Hermes. Bane, the Nightfall available. For now, it's very quiet from Full Sense. They are just kind of wary. We've seen Hermes push out aggressively over on the A side previously. So you gotta be cautious. His gate crash just expired. Primi about to use one of his own with the dimensional drift. Gets the spot out. He's just looking to hold that angle for now. Will just use his own ultimate to go ahead and escape. Primi out around the back. Mako fighting forward, but then stabbed in the back. The judge goes through.
Freeing, able to find one through the box, but loses his life. Shit boys Ooh. quick on it, but Kahlua That's huge. just swooping around the corner, able to find Hyunmin. That puts them down on a 3v2. Judge to hold the corner, back over towards Ali. Bane has his work cut out for him here. One enemy remaining. Swings in, dies. Weapon สวย upgraded, and round obtained. น่าจะต้องเซฟแล้วมั้ง Massive. ไม่เซฟเหรอ Monstrous clutch. Cannot get off the ground with it. Full sense. 84 Lock up a lead at the half. Potentially can find another Last 8-4. round before the switch. Yeah, love the timeout call here from Cruz to say, hey guys, let's be a little bit more interested in what's going on in the extremities of the map. Make sure we're not giving up that space for free to DRX. And then we can go for the alt when we have a lot more information about our half. Don't give them the ability to lurk easily. Yeah, สวยแปดสี่ไป back in the แปดสี่ driver's seat. แปดสี่ Now they can get those rifles going. And he's still going to be a little bit awkward if they can't get this one through. Same goes for DRX with a couple of their players. Those ults is what I look towards. Kilowatt one away from โอ้โห his. เรา with ดั a น spike ไกล in เล hand. ย So either through the plant or an orb. Boombot doesn't get there. Oh, but neither does the shot. Just a second too late. Python able to breathe a sigh of relief. Nightfall going to go out towards A main, confirming that there is no presence there. Means that they send Hyunmin on the pivot, wrapping back around. Still taking his time with it though, as Mako's going to go forward into this smoke. This is such a gamble. Classic Mako. Shadows traveling. Smoke at the ready, sets it up. Does he just push out unassisted? Does the Prowler spot him? Yeah, so I was just thinking. Does no. not. Right now, for the moment, they don't have a single clue on this one, but Mako's completely surrounded. The smoke is falling, and Mako has absolutely destroyed them! Oh. Shy of the ace, but a hero ไม่ได้เช็ค play เสียดาย nonetheless! 75ก็ยังดี Switching sides. The Mako magic. Oh my god. เฮ้ยเสียดาย Never, ever make this man IGL again. The first two are lined up for him. Oh my god. That's Halftime. still at the half. 2-round deficit. It's been 3-2 in pistols. It does very much feel like they need this one. We've seen some struggles from teams on the defending side, but full sense, it feels like if they just get that ball rolling right here from the outset, that might just be sealing the deal on this series. Yeah, it's scary. They didn't lose. I mean, it didn't take long, but they didn't lose around on the defender side against Zeta. So I don't know exactly what to make of that. But who knows here? Be quick hit. East site completely abandoned. Seemingly have to be pretty retake heavy. Just setting up, not being shy about it. Fowler not spotting out Hyunmin, pushes back through the smoke, is able to find one, turns back to find a second. Kahlua dead, but Bane gonna be traded as Hyunmin. Able to find himself a third. Flashback shoves him back into the corner, and Leviathan eventually will be able to claim it. But Mako, Oh my looking god. for a fast backstab. Right now, no credence being lended to this angle of approach. Strikes for one.
Nice swinging around the pillar. Freeing, watching for it, and will be able to find it. DRX. เอาไงดี Dominance in the pistols across the series. Now we're just one round away from tying it up. That was just a bit of an off position there. Dips into the smoke quick. Comes back out, collects 3, finds the biggest prize in Primi. NT ค่ะ NT Pieces together. Very nice round. Mako, of course, just around the world. Doing exactly what you need. Full sense. Probably kicking themselves a little. Just needed to check that spot on the ropes, and that could ลืม have หาย been ใจ a อีก very แล้ว different round. So instead, 4-1, 1 up mid, 4 up long A. Freeing all on his own, but has to seed over the orb at the very least. Scale forward off this. Sees one and oh boy, is it just gonna be another backstab? He's gonna go for the knife. ไม่ใช่อีกแล้วโดนอีกแล้วหรือ Just เป get ล่า taken down. Freeing needs to try to catch up here, but if he does, it could just be an absolute shooting gallery here in mid. Now into Mail, just steadily, slowly following them here from behind. Like the creature from it follows, but doesn't show the patience that I had expected. Just goes ahead, strikes. It looks like it doesn't matter much at all as Bane's able to find 2, Kevin with 1, Kahlua only with 11 HP. Bring in position for the punish, might just end up going to Bane, however. They're around the corner, and it's Shao, a 3K 7 แล้ว for the new IGL. DRX tie it up 7-7. Yeah, really clean there too. Great patience. NT ค่ะ NT NT Freeing has had a stellar series. Making a case to be our MVP if DRX can come through with the win. Ooh, man, he's had some sharp ones today. Bane is IGL. Always having a great time. 3 rifles though. 4 if you include the Bulldog. And quickly just bouncing across, gets over to ramp. Actually, not really even much of a split there. Bane the only one doubling back for a brief little moment. It's Primi, works his way over to screens. Try to reinforce the site. This is decent contain right now for full sense. Just playing this quietly as Jit Boys goes back through the vent. Not wanting to give anything away here for the moment, but Hermes going to be taken down. Kahlua now dropped. Primi able to find another as Ty maintains control of elbow in this round. Looking unlikely for DRX to try to find a conversion. Spike now stranded within the site. Portal closed. It's a great reposition from Ty as well. Rotating out from elbow, gets himself into backside, just slotting along the wall, and now Jit Boys. The long rotation, spotting out the one, สวย hitting them both. Clean, just the เสียไป one 1 กระบอก death. สวย Full sense, deny the bonus conversion. Yeah, that's an encouraging round for full sense. Not only is the idea really nice, give him a little bit of space, but never give it up so fully that DRX can really break free and get comfortable. And then once you've got some control, once you got a few of those kills, you've got that numbers advantage, you pause and wait for Jit to show up. หายใจยากเลย Nobody ตอนเนี้ย overcommitted, nobody overextended, หายใจไม่ nobody ออก greeted for any ego peeps. Very nice. See if they can keep that up, or if DRX is going to be able to start breaking them, and they want to put a lot of pressure at the front of B. Sees Nade with a paranoia ready to go. But working too far forward though. DRX is thinking they might just go walking up mid. Instead, they ping it down and say maybe that's actually our avenue of attack here. Prowler trying to avoid it, but does eventually get caught. Smoke cycled forward. And this is one of those cheeky ones. You've seen it. It was Forsaken. Crazy with that, so I have to be wary about someone trying to lurk their way up onto that platform. While they'll flash into Mail, slide forward. Main shell's going to be lobbed in. Damage will be suffered. Bite now into the corner as well. Prowler
They will find Leviathan, but what is that? Just dragged across frantically, and Bane catches a stray. 30 seconds left. Jit Boy's here down below, looking to try to hold his own. Pressure down to 24 HP. Mako swinging out, instantly dead. High, so damn snappy. Spike now on the floor. The drop down. Fring just does not have it lined up. Hermes trying to do it all. But Primi has the โอ้ย crossfire. ตึงตังตึงเกิน Full sense will ตึง break เกิน down ไป the แล้ว economy of DRX. พี่น้อง One away from double digits. Ty is really nice here on site. A couple of the players. This is Sure. พลังแห่งการสเปรย์ That is Mako just looks at him like, huh? พี่เต That's too bad. ผม เอ้ย ให้ แพนด้าก็หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันทุกคนค่ะลมหายใจเข้า ลมหายใจออก But it's the players on site there with some really crisp shots. Jit as Oh. well. Bring them down. Get the big headshots to keep DRX out of reach of the B site. 10 เอ kills อ to เขา go เขา for รอ Primi เรา to ดัน tie it. เว้ย เราไม่ต้องดันเว้ย There's a world. Still a He's lot got of an outlaw rounds. versus the eco here, so absolutely could find a couple. No. Go the other way. Go the other way. Only for the kill record, not because I'm rooting for anybody. Let's see though. Change up tie now. Sit on the garage exit. Fast lane gonna be sent. Gunman looks across in the other direction. So far, yet this is not gone red at all. 2 kills found for him. Bane does manage to find it with the bandit in the end. Spike is down. Well, there's a lurk from Freeing. It's being watched just yeah. now. Kalua putting his sights on it, but Freeing. Wow. A hell of a shot. That could end up being, yeah, the weapon recovered. Tucks over towards the stairs to grab it. Jit Boys sitting around the corner. 30 seconds left. The decay expiring. The judge Enemy remaining. able to find the kill. A quick reposition, trying to play the time perhaps, but no. Re-aggresses. It's going to be a thrifty for DRX to try to get themselves right back into this map once again, nipping at the heels of Full Sense. โอ้ยเสียดายตรงเฮเว่นอ่ะ แต่เอ็นทีค่ะ Just เอ็ a นที breakout that looked like it was round over. The 3 for 1 โอ้ยยังติดตี้ initially. ได้ว่ะ Gunman hits a nice one. วีอิง Then this โอ้ one right there. Freeing again for DRX. Monumental, instrumental. I think Jit thought that he could fake the jump behind the pillar, rescale behind the box before Frame would get on the angle. But a bit of a misjudge, but hell of a shot. Primi able to find Hyunmin. Showstopper. Not gonna find much, but Primi again comes up with another. Hermes gone. Both duelists dead at his เรา hand. เห็นยัง DRX gonna be เรา wondering, เจอไหม hey, เจอมาก่อนหรือ Green เปล่า got any more of that magic? Dude. Looks like Mako's gonna look to try to work some of his own. Paranoia towards ramp, trying to open the way ที for มี่ the rest of ที his มี่วิ่ง team. ละ Dimensional Drift will be able to spot him out. Goes for the exit there behind the map. The push forward doesn't regain vision fast enough. Leviathan able to find the kill. This is dire straits now for Bane and Fring. Toxins going up. Raise the wall, and already have that insurance policy of Leviathan over on that B side of the map. They're pretty convinced that this is an A. So it's 30 seconds left. slide back up to check heaven, but they're going right over to B. We are Well reading read. this Yeah, absolutely perfectly. Dropping spike. so nice. Where The are spike, you? the haunt. Give it all away. Freeing's still here. Starting to run out of time though. Last player Oh, standing. Leviathan able to take him down. สวยมาก off the เดิน rafters. ดี Primi มาก up above. อู้ Secures it full sense. อู้หายใจ Getting themselves up to double digits once again. It's time to DRX jump. close, but economy, it's certainly hurting here for them. โอ้ยหายใจ There have to be หายใจนะครับทุกคน so many fans right now saying, please get Full Sense and MIBR to Santiago so we can watch the head-to-head. Spike planted. What?
ตึงเกินเนี่ย20:30แล้วเนี่ย Timeout call, final one of. โอ้ยน้ำก็หมด ตึงตึงจริงตึงจริงจริงโอ๊ยขอโทษพูดก็ไม่พูดเสียงเกมก็ไม่มีเอ้ยลืมไปว่าแพนด้าจะไม่ปิดเสียงเกมเลยนี่หว่า Just โอ้ยสวยมากจริงบอ embrace ย the moment, folks. You don't get opportunities to see a performance like this every day. Primi looking to set himself apart from every other player in Valorant โอ้ย history. หายใจพูดก็ไม่พูด ไม่รู้ว่าวัดอารมณ์ยังไง เสียงเกมก็ไม่ได้มีพูดก็ไม่พูดเหนื่อยโอ้ยตายเพนด้าเหม่อแล้วเนี่ย อากาศออกซิเจนไม่พอเข้าปอดแล้วเนี่ย โอ้ยพูดสวยยังไม่ไหวเลยตอนเนี้ยโอ้โห แบบสวยเหนื่อย Hang Người his jersey cười. in the rafters already. My God. This DRX being very, very cautious here. The money in particular, a huge concern for DRX if they can't get this. Go into that match point round with some shaky legs. Over towards the A side. If they continue this way, initially they do have the weak side. There goes the teleport for Primi, so he's not going to be able to get there as quick. So yep, this is the good read. This is the right read. Can they get this going? Can they make this work? You still have Kahlua on the side, who's been so very deadly throughout the series as well. That Paranoid does not connect, and that's what I'm talking about. The lock onto the side of Neon, and Hermes dead as well. Kahlua is indomitable on this site. 10 seconds left. Doing so much work for them. Oh my god คิวอ่ะ Oh my god One more round for full Oh my sets. god Nice And just 4 more kills for Primi. Just end it on the ace. Give him the ace. โอ้โห The thing is, you know that the players Oh. aren't even thinking about it. They probably No. didn't even give this a consideration. He Oh. probably doesn't even know what the record is off the top of his head. He probably doesn't care. Oh no, they're just going to be playing for the win. Nobody has any clue. Could just end up being a very bitter afterthought.
Once they learn how close they Last are. one, last one. Don't throw, bro. Don't throw. Once again, DRX. Just the two Vandals, two Sheriffs, and a Stinger to try to see if they can extend this map. คืนที่ยาวนานของเรา Judge over in male. Primmy trying to gain a little bit of space over here. Just a quick check, just making sure there's not numbers. TP over to the other side. In place to do some damage if this is what DRX wants. Are they going to be able to kind of parse this together that Primmy did actually end up abandoning that A side initially. He does have a TP over there, but if you just wait a little bit longer, here they go, up towards male. The judge in the hands of We judge. Tai. Let's go, let's go, Tai. Let's go, Very well Tai. be the one that tried to Oh, take shit. this as Primmy will fall, and Tai finds two. The record might be out of reach, out of sight, but this map, this series is Oh my very God, much in hand. Tai. Down mid. 30 seconds The left. swing and bang สวย cannot make it happen. Oh my god 13-8 yes on split. สวย Both sets come out Woohoo. swinging. A slow, soft start on Breeze, but once they got สวยมาก heated แล้ว up, คือตายมาตอนจบ my God, did คือ they ตายมา burn ตอนจบ bright. แล้ว แต่ว่าจริงๆคิดว่า Is an insane team ตายมาแมปสุดท้ายจริง an insane เก่งมากทุกคน superstar เก่งมากเก่ง player มาก leading the เก่ง way. มาก Primmy สวย on สวยสวย Yoru. แต่คือเอาจริงๆนะต้องบอกว่า2แบบแรกพิมพ์นี่ Maybe คือ the แบบ best performance. You know, I'm going to say it. The best performance we've seen in Pacific คือแบบเฉิดฉายจัดอะคือแบกจัดอะ in our history. เก่งมากทุกคน That is just โอ้ next level. หิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตอนแรกมันจะไปกินข้าวใช่ป่ะที่บอกโอ๊กว่าแบบ3จะกินนะแต่กูกินไม่ลง Ends up being 3 away from เดี๋ยว tying it up, but มันอึดอัดเกินมันลุ้นเกินอ่ะแพนด้าขอโทษนะโอ๊คที่แพนด้าไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยอ่ะ finish fourth at โอ๊คมาดูแพนด้าSo if กินไม่ nothing ลง else, เลย that อ่ะ counts for a hell of a lot. What แต่ a ท่าน performance. What เกมนี้ท่านสุด opening มากอ่ะ to kick แพน off ด้าไม่ได้ for พาก this เลยอ่ะ squad. แพนด้าหยุด From หาย the ใจ uncertainties of the off-season of where they would ไม่มี land, แอ if ค they ชั่น were อะไร gonna ทั้งสิ้น stay อ่ะ together หยุดหายใจอย่างเดียวอ่ะ to this, หายใจ to ไม่ this ทันอ่ะโอ้ magnificent beginning. It's great. Full sense. Makeแมปเทต้าครับแล้วก็เอามาปรับใช้กับ DRX ครับแล้วก็เราก็แอนตี้มาเยอะเหมือนกันครับดูย้อนหลังเรื่อยๆครับส่วนก็แล้วก็คิดว่าที่ผมทำได้ดีวันนี้ก็น่าจะเป็น
아무래도 경기를 돌려보면서 좀 상대 분석도 하고 แบบว่าเขาเล่นเพื่อทีมจริงๆเพราะว่าตายเอาหน้าไปรับของให้เพื่อนเยอะมากนี่ต้องยอมรับนะแบบว่าดึงจังหวะให้เพื่อนแบบว่า first encounter อ่ะคือเจ๊ต้องบอกว่าคือจริงๆก็แซวแหละอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีบางช็อตที่แบบยิงไม่ได้หรืออะไรไม่ได้แต่ต้องยอมรับว่าเป็นเหมือน first contact มันก็ยากเนาะคือเหมือนตายเป็นตัวเหมือนเรียกเป้าจริงๆอ่ะ 굉장히 취약하기 때문에 다른 팀들은 뭐 제트나 네온 쪽으로 이 돌파구를 마련하기도 ตายเป็นเหมือน 하는데 ตัวเรียก 아스트라를 펄에서 เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย 기용한 이유에 ตัวแบบ 대해서 좀 ใช้คำ 들어볼 นี้ 수 เหมือนตัวเรียก 있을까요? So I ตัว wanted เรียก to ของ ask จริ you งๆอะ about your race on Pearl because อารมณ์เหมือนแบบกระโดดเข้าซ้ายแล้วแบบว่าสกิลทุกอย่างเข้าหน้าตายอ่ะก็ทำได้ดีมากๆค่ะแบบว่าทำให้เพื่อนแบบว่ามีโอกาสจังหวะที่สองเป็นจังหวะแรกเลย So why race pick on Pearl even though you were expecting Astra on the other side เขาถามว่าทำไม แต่น่าสงสารจริงนะจริง ที่จะแอสตรา นึกถึงเมื่อวานนี้ป่ะที่แบบ Oh okay ใครนะที่แบบว่าคิดรัวที่แบบที่โดนแบบที่โดน you ช็อตกัน race why and not Neon not Jet ก็เป็นแผนของทีมนะครับแล้วก็เหมือนตัวผมเองก็ถนัดเลสอยู่แล้วครับก็ทีมคุยกันก็ตัดสินใจให้ผมเล่นเป็นเลสแทนครับ so it's a team plan and he is like well on that position so he decided to do that Oh so it's more of a comfort yes pick for you yes 아무래도 팀적으로 내린 결정이었는데 사이 선수가 다른 요원들보다 ขอบ 레이즈가 คุณ 조금 มากเล 더 ยครับจริง 익숙하기 จริง 때문에 คน 그 เปิด 레이즈 โดนก่อน 숙련도를 เป็นปก 믿고 ติเลยอันเนี้ย 리픽을 ธรรมดา 해줬다고 เหมือนตอนที่ 얘기를 แบบไปไหน 했습니다. โดด 이렇게 해서 โดด 따이 เข้า 선수 อ่ะเหมือนแบบหา 만나봤습니다. อินโฟ Thank you หา both เพื่ for อน your ก่อนว่าใครอยู่ตรง translation ไหน and ยังไง Thai ก็ for your มันเอา interview. ตัวออกยากเลยค่ะ Congratulations on today's win once แล้ว again มันเป็นส and ไตล์ see เหมือ you นแบบ back เอาหน้า for เข้าด้วย upper round 3. Thank you. เก่งมากแต่เราก็ชอบแซวเขาเนาะ จริงชื่อเขาก็ตายใช่ไหม Volsense managed to take down DRX and I know we were on the Volsense hype train, Morgan. I know we hyped this team quite a lot, but I think we're still pleasantly surprised at this outcome. I mean, I'm never gonna be upset about how to watch a full sense game. I love these guys. I think they're electric, and it just goes to show you how important it is they can carry that momentum through from their previous game. Yes, they had a slower map one, but as they heated up towards the end of that, they were really able to snowball this throughout the rest of the series. Ewok, it's your first day on the desk. 0-2 for predictions. How are we feeling? Yeah, it's not the best start. I would say. Rub that in, huh? The coach is the coach booth is a little bit more forgiving, I think, sometimes than the desk over here. But to be fair, I'm really pleasantly surprised to be wrong on both here. Was super impressed with Nongshim overall earlier today, and then Volsense much deserved taking the win here today. Primi was an absolute beast. I really like the style of where they can go for the fast execs playing the double duelist, but then they can also slow down and contact a little bit. They can play the attack OP as well. Yeah. So having Primi just open up the angles and being so fast on getting the first kill, and then they just speed up with Thai right behind him, I think it's working for them really well. Keep doing what he's doing at the moment. Absolutely. จริงๆจริงๆคิดว่าเหมือนกันค่ะคิดว่าแบบว่าสองแบบหลังมาแรงมากแพนด้าว่าเอาเลยนะเอาพูดตรงๆคิดว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยนะคะโดยตามตรงแล้วเนี่ยแหมตรงๆตลอดคิดว่าด้วยความที่ And we saw that in the Zeta game, and I think we ด้วยค saw วาม it ที่ again เหมือน today. ตัว Yes, absolutely. And when you listen to their ใช้ comps, คำว่าอะไร we ดี were just ด้วยความ listening ที่ to that DRX earlier. อะ There's a lot of energy, of course. I อารม don't ณ์แบบ speak Thai, but มี there's ป a ระสบ lot การ of ณ์เยอะเนาะอ energy ย่างตอน there. ที่ You มา can โก just tell these เข้าไป guys ใน are ฟัน having fun. แพนด้ารู้ This สึก team เหมือน is กับว่า having a lot เห of มือนถ้า fun สมมติว่าแบบ in a match เรา against เช็ค an อย่างเงี้ opponent ย that อย่างเงี้ย is very, มัน very มันจะ tough. ดี You แบบ have นี้เนาะ DRX. They แบบ won kickoff เขาว่า last ต year. ลบหลังเราบ่อย And มากเขาแบ Volsense บ is ว่า just basically playing the aim เดิ game น against ดี them. เดินแบบเดินข้างหลังเราบ่อยอะแต่ว่าเราก็เล่นดีค่ะเพียงแต่บางจุดที่เป็นเหมือนเรื่อง timing อารากี้หลายครั้งอะแพนด้าว่าเป็นเรื่องประสบการณ์ด้วยจริงๆโดยส่วนตัวรู้สึกว่าอย่างของทีมเราอะประสบการณ์ในแบบลีกใหญ่อะน้อยกว่าทางของเดียเยอะมากเนาะ We don't deserve it today. Yeah, sometimes โอ้ยพิม if พ์ you look at the compositions, and we're seeing so much double duelist on both sides, but on the one side you're seeing a double แต่มัน duelist จ that's ริงๆ firing ค่ะ on ต้องบอก all ว่าตึง cylinders, มากอะตึง and on แบ the บ other หายใจ side, ไม่ทั่วท้อง unfortunately, เล we're ย seeing อะ them at the bottom of the scoreboard. ตึงจนปวด If you หัว are เลย going อะ to opt in for this double duelist style, you need your double duelist to really pop off for you, and that's what Volsense was doing. DRX was ตึง struggling ไม่รู้ with จะตึ that. งไง And นะ hey, sometimes you just win Valorant when you kill all of the enemies on the other side. Sometimes that's what
happens. Did you know? Did you know that? That's exactly what Ribby was doing. That's the thing. It's like if they're all down, I mean, you don't need the macro, you don't need the strategy, you don't need the comps. Sometimes you just need the aim. And this man has it, our match MVP. And look at that, a new record set in Pacific with 79 kills, the most kills in a best of 3 here on this stage. Yeah, I mean, as Achilles said, to not only get this record is insanely impressive, to get it against DRX, seeded ahead in the bracket, 4th at champs. I mean, this is no small feat. This kid is the next man up. He's the next generation of Valorant talent, and I can't wait to watch the rest of his career. You know what this means? He could actually beat his own record if he goes up against, like, say, a team that goes into multiple overtimes every single time. Could you imagine? Right? Can you imagine multiple records on his own records? Can you imagine? You put him in an RRQ game, exactly. And then it's gonna go sitting crazy. there through the longest BO3 ever, 42 rounds, maybe. Maybe that's we didn't even need OT for him to break the record. Exactly. How crazy is that? Exactly. So I do implore also people to go and watch him as an individual. Just in terms of watching his raw mechanical skill, his time to kill is super low. Oh, it's crazy. And sometimes he gives himself a little bit of time just to be a little like faster to kill because we saw his headshot percentage of how it is pretty high on 39. So he just gives himself sometimes a little bit more time when someone else is going for a body and then he comes on top. Because I just feel like how he sets him up for those micro fights is a lot of time it's better than some of his opponents. Yeah, I think that any advantage that he can get, he will take it. And this is still a full sense that is very raw. Once they're able to get in all that discipline that crew so dearly wants in this team, their ceiling is actually incredibly high. This is just the guys at the starting line of Kickoff and the VCT Pacific journey. Yeah, but we see them move down the bracket. They'll be playing Nongshim next, and I'm so excited for that. Will any of us teams see the head get a win? Who knows? But I really want to draw your attention to that middle bracket. Look at the 4 teams at the bottom there. Valor, DRX, Genji, T1. Is VCT Korea over? Well, we were just talking to the Korean casters earlier. It seems like Doomsday is approaching for VCT KR at the moment. They're dreading this day for sure. But look back at the upper bracket. Look at these teams. ทีมเกาหลีเจอกันหมดเลยข้างล่างนี่นะ We have Nongshim, we have Full Sense, we have Global Esports, and we have DFM. I mean, how exciting is Pacific Kickoff? I mean, it doesn't get any better than this. When we take a look at our matches tomorrow, we'll be seeing PaperX and RRQ play for the first time. But can they get that win against teams that have had such hot starts? We were impressed by DFM. We were impressed by Global, but now they have to go a step further. So the teams that already played, they're the teams that came up on top today, right? That momentum is so massive. Can RRQ, can PaperX, are they going to start slow? Today, DRX started quite well. Yeah. And then they're end of the ones, the flame kind of dwindled for them, unfortunately. So it's going to be on PaperX and RRQ to see if they can break the curse. Yeah, exactly. Are you joining the Global Esports hype train? What do you think? I don't know. Can I give Frost? I can't give Frost the ego. I can't. Not yet. You have a night to think about it. He needs to win me over more. Should I even ask about DFM? Should I even ask about DFM against RRQ? I was really impressed with DFM. I really liked in terms of with the coaching change. I feel like the macro was really good. There was a lot of good ideas. It seems like the general trading behind May was much better. They weren't as reliant on him. So I feel like for RRQ, it's definitely going to be a test. Of course, for me, I have my bias with RRQ and with my boys, but I think there's a tough challenge for them. But you're not saying no. You're not saying no. We'll have to wait and see for the prediction tomorrow. Still the fence. We have a few hours. We have a few hours until we get Ewok's actual predictions. So stay tuned for that. We'll get that tomorrow. But in the meantime, that's it from us here on the desk. Welcome, by the way. This was your first day on the desk. Thank you so much to VCT Pacific Talent, Ewok, for joining us here. And of course, thanks to Morgan as well. You did stuff too. I'm here as well. โอ้โหตั้งแต่ We'll see you guys tomorrow for more VCT Pacific action. 8 9เราอยู่นั่งมา4 ชั่วโมงเลยเนี่ยโอ้โหนานมาก VCT Pacific 2026. หายใจนั่งมา4 ชั่วโมงนะคะนั่งมา4 ชั่วโมงแล้วแต่ลมหายใจเหมือนอยู่เหมือนหายใจไม่ออกโอ้
นั่งมา4 ชั่วโมง แต่เหมือนหัวใจที่เหมือนออกซิเจนเข้าปอดได้ไม่เท่าไหร่เองนะคะจริงๆนั่งมา4 ชั่วโมงแต่ออกซิเจนเข้าปอดได้น้อยมากโหเป็น4 ชั่วโมงที่แบบตะคริวกินแล้วอ่ะขอร้องเฮ้ยวันนี้ต้องนั่งสมาธิกันนิดนึงนะคะหายใจเข้าลมหายใจออกนิดนึงนะคะทุกคนไม่งั้นนี่ปวดหัวมากๆก็จริงค่ะต้องยืดตัวกันด้วยนะไม่งั้นขาแข็งหมด แข้งขาอ่อนหมดแล้วตอนเนี้ยโอเคค่ะก็ไปทุกคน let's go ค่ะไปพักผ่อนกันดีกว่าเนาะไปพักผ่อนกันดีกว่าค่ะเดี๋ยว แล้วก็จะได้กินข้าวอย่างมีความสุขหลังจากที่ลุ้นมาตั้งนานนะคะ ก็ยินดีด้วยกับครั้งหนึ่งกับทุกคนนะคะ ที่เราดูจบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มานั่งเชียร์ด้วยกันด้วยขอโทษด้วยอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมติว่าแพนด้าเนี่ยไม่ได้พูดเยอะนะคะแพนด้าลืมเปิดเสียงบ้างนะคะแต่ที่ไม่ได้พูดเยอะเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะคะที่เห็นนั่งนิ่งๆตึงๆอยู่อะค่ะคือกำลังกั้นหายใจนะคะโอ้โหความอร่อยต้องบัฟอาหารเย็นวันนี้จะต้องอร่อยขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะลุ้นมากจริงค่ะขอบคุณที่มานั่งหยุดหายใจด้วยกันนะคะโอ้ยพักผ่อนนะคะพักผ่อนนะคะทุกคนโอ้โหปวดหัวมากโอ้ยตึงเกินวันนี้นอนหลับจริงๆแล้วเจอกันนะคะทุกคนสวัสดีนะคะหลับฝันดีค่ะหลับฝันดีทุกคนแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายทุกคนเองก็พักผ่อนเช่นกันนะคะพักผ่อนนะขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะพรุ่งนี้เนี่ยแพนด้าไม่มั่นใจนะคะว่าจะมาได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าอยากจะมาเหมือนกันเพราะว่า PRX แข่งนะคะน่าดูเหมือนกันนะคะฝันดีค่ะทุกคนแล้วเจอกันนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ